Sasa acha akuje watusalimie tu na tunaweza fungia hapo, maana wasaa tulielewana na pastor. Ni 10 minutes zimebaki. Tigamba kwani abantu ba nyamwari narabana korokwa nyamare biya muri mwensi mogoge terere sabato biya tore go sembo betore na injena bango basabiranga biya mono tiganya saatu sisenie dere tore soko sasima kwaye na nyasaye nero koru ebiewa taribo ekeyukeri nyasaye koete getumie boronge gemoimokereri igoro erinde obogimo botomenyete barobunko kora kibore nkoera bore erinde kiroyomo otere nase omorobiri nyasaye chingaki chiomo ari twensi tonyora ndemuna toreiga togochenga tokorota tatoito toende senkeri ajete gotoroseri tari boigo bona so bwengo ko baye chinsa njamba rietangoro kwa Alfayo Nyakundi Onsongo seitere Rigoma SDA main Rigoma district Rigoma Camp Center Nyamira Westfield no seito na injina bonde no mogoko goikaga asegetieke asengenjo yo mwana Moraa ngai Moraa kale Moraa kuja omonye goyo no yo Moraa no turasogo sasima na ende nabonye genete nga ebintu Moraa gokora igobire ebintu ebiyamono bono na injina botwanya to mwariko na pastor no yo minto orwari dogore saruete Rigoma district na injina bonta te kwegokia tigandi ko organize senior teacher mwalimu ito mukaya mbiyamono basaliuti naroro yo minto Madam Yukabet, where are you? Mbiyamono yo minto Kennedy ngayore gaki timbarosi igona abateneni okoba na njobire na ikira tuomerane na barobo bono tigamba entere etimu yende nero ese chidai kaibere chioka na iwo mukwani oli oboringa osonga abana bande bamwe abombaro osonga abana bamwe abombaro na inde babere enyaroka yakorera college no mumuro mwe abonsongo monene igare menyenya Adventist school no agoso form 4 gojiara gokora matemo form 4 wow osongo nere aga keturi na karoko nere are grade 6 wow yeah igone ere munya ko musabirani gojiara goikaransa amatemo ari ya serikali amen ndara kwana tigangi introduce mamu mwabo osongo na ituto mwanjete buna pasta noje mwanjete Moraa na ituto aje to osongo twaje to komosira oyo nere mamu mwabo tigakwane egera batebirie tari nere. Hello. God is good. All the time. And all the time. God is good. It's another time we are supposed to praise God for this time He has given us. The far we have come is through the grace of God. My names are Helen Kerubo Nyakundi, ndio huyu hapa. Nimefurahia kufika hapa kwa maana huu ni mkono wa Bwana tumeona na tumeshukuru kwa maana mmetukaribisha huku. Muwe na siku njema. Tumekuja hapa kwa minajili ya huyu mtoto mdogo Moraa. Mungu awe nanyi. Mungu aweze kuonekania na kila siku Mungu aweze kuwa nanyi. Thank you so much. Amen. Abantu bamonene biya muri mwensi biya mama sama yetangoro ku Samuel wanda nyabinge itukeriga narikorega naririgia eriansu eriri omwana Moraa ekegunya saa moire na kitogo sira sebona nje onsongo gange buno omwana one oyo bamwabo nande bune finance manager. Okay. Biyabono oyo nataka mu introduce njera gete sinini bali bantu bali ba YouTube na TikTok oyo nero koro ku culture nero oyo culture ya alafu ntobwate olio ndo koro ku mocheche management nere
tubwato liondo korokunga murive David bono igambare sibakare na baro bakare gwakirisha so etimu yonse nabonye bwate inje management yabo nabone na abana abayiga nabo kunya kubasira iga ngora bono ertiga bakwani egera batebingo ringane limo. Happy Sabbath. Bwana asifiwe. Amen. Aya, tunasemanga aje? Happy Sabbath. Happy day. Kabisa. Sasa mimi nataka niongee na Onsonga hapa kidogo. Si ndio? Nataka uongee kwanza. Tunawazia wapi? Hizi vitu kwa nini asifanyi? Ni hivyo Yes. Now I want you to speak. Yes, you want me to speak? Yes. Okay, my Yes. name is Yes. Abraham Onsonga Nyakundi. Yes. Yani Abraham the father of faith. Yes, very nice. Very Yes, nice. like, Very nice. Like that. Mimi Yes. ni mtu wa kanisa sana. Yes. Haya, sasa nilikuwa nataka tu nifanye kitu kimoja. Thank you. Yes. Nilikuwa nataka watoto wawili wakuja hapa mbele. Yes. Nataka kuwapea zawadi. Yes. Watoto wawili. Only 2 children. Yes. Na sio wavulana pekee. Mvulana na msichana, si ndio? Yes, mvulana na msichana kwa wapi? Yes. Oh, msichana ndio huyo. Haya, mvulana kwa wapi? Wacha wakuje ndo wale wawili. Yes. Sasa. Haya. Umesema unapeana zawadi? Ninapeana zawadi. Pia mimi niko hapo ndani. Wewe ni mkubwa lakini wacha nikuanzie. Nitangangana pia mimi nataka hiyo zawadi. Wacha nikuanzie. Sawa, nianzie. Which is the shortest Bible? In the Bible. Yes, in the Bible. Shortest verse. Yes, the shortest verse. Ndivyo nilikuwa na maanisha. Hiyo ni rahisi. Sasa naona kama utapata hiyo zawadi. Jiulize. Aya, Matthew verse 1-2. It says, it is nice to be in the house of the Lord. It is moi. It is mwe. Mimi nimesema John. Sasa waulize hawa. Aya, wacha niwaulize. Mimi ninaitwa Abraham. Na Abraham means what? Yes. Abraham means what? Father of faith. Ni ukweli. Ni ukweli? Aya, uliza huyu mwingine. Aya, wacha niulize huyu mwingine. Yes. Ni kitabu. Which is the shortest verse in the Bible? Yes. John. Moraa. Which is the shortest verse in the Bible? John 11 verse 35. Amepata? Ndivyo, ni ukweli. Haya, sasa naona ukitoa sadaka. Sasa wacha nione nikuwapea sadaka. Na hii sadaka ndio watatoa. Wasiende nayo nyumbani. Yes. Haya, hii ni yako. Hii ni ya sadaka yako yenye utatoa leo. Yes. Yes. Hiyo ni sadaka yako. Haya. Sasa nipe Moraa ama huyu. Nani alipata? Sasa ni Moraa alipata. Sasa hii ni yako, utoe sadaka. Huyo unaweza mwambia nini? Hii namwambia try next time. Put up your socks. Yes, try next time. Aya, congratulations. Thank you. Aya. Thank you so much. Mnamwambia aje? Acha babaka aseme jambo tumalizia. Nimemaliza mambo ya comment sasa, wacha niongee. Je, igondo modiko nikuru rigoma main church. Na ongo shiriki, na buna nabo kamambia na agende kanisa. Buna twasoka kuruo kanisa ni maetenga na otwacha bato amaiga. Na tokoira na kitoko batebi. Amaiga. Bia mono na inwe chinga kichingia. Tiganya saa atusintuence. Bia mono Songo ni team mechukua muda mchache mno kwa ajili ya kutuchekesha. Hivyo ndo Onsonga anafanya maneno yake. Wono timaitie your support sijui baba Onsongo. Hiyo baba mama utamuona muweze kuongea, maana najua walikuja kusupport muongee na wao. Asante sana Onsongo kwa kufika huku. Nikiangalia saa Jenes bado yuko kuja
Ulikuwa umeitwa kwa wimbo. Tumemalizana na kwaya zote. Kwaya zote zimeimba. Na before niendelee, MC Mkate amefika. Mkate, kuja salimia watu wa Mungu, maana wewe ndio tulikuwa tunashirikiana na wewe siku ya leo. Kuja salimiana hapa. Huyo akiendelea kutengeneza mitambo. Genesis tunaweka pale. Kwaya zote zimeimba. Wale wenye hawajaimba ni solo artist, na hawa ndo wamekuja kwa Moraa kabisa, maana Moraa kwa ikiombe thoro chavegete t-shirt ikiombe. Hawa ndo hawajaimba na watapata nafasi, maana pia wao wamevaa sare zile ambazo wameelewana. Pia nyinyi mtapata nafasi, mtaimba nyinyi wote. Asante sana Genesis. Mkate tusalimie mwanzo kisha. Right. Praise God. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Kizungu mtamanyati. The spoken word. Praise God. Goga muri kuigu na kwa na naimo kilio kwa. Praise God. Yes. Bantu mubwate bitina korunka paka mwarete kanise. Pastor mubwate na ara Pastor Jeremiah ga. Mubwate gazi kurara mole abantu bamanya gochi. You there. Nataka mamimbe kwanza. Good. Tampe. Wale mmefika, asante. Mimi ni mfawidhi, tutashirikiana na kakaangu siku hii hadi wakati atakapokuwa tunamaliza. Meanwhile, first things first. Kimba tukimaliza tutaendelea.
yangu mimi kukataliwa naye, na sasa naanza safari. Namfuata Yesu, nitaung'ang'ania msalaba hadi nifike juu. Sitakirudi nyuma tena, nimeshaamini ya kwamba wokovu umeandaliwa kwa ajili yangu. Ninarudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ninarudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bado muda mfupi naye takatoba. Anza safari, nasonga mbele. Usife moyo, shujaa wa msalaba yuko mbele akuita. Ng'ang'ania wokovu, taji inakungoja. Ninarudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ninarudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bado muda mfupi naye takatoba. Anza safari, nasonga mbele. Usife moyo, shujaa wa msalaba yuko mbele akuita. Ng'ang'ania wokovu, taji inakungoja. Ninarudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ninarudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bado muda mfupi naye takatoba. Anza safari, nasonga mbele. Usife moyo, shujaa wa msalaba yuko mbele akuita. Ng'ang'ania wokovu, taji inakungoja. Amen. Yes, tunamwambia aje. Amen. Kufika hapa ni kama tumefika tamati wa kipindi hiki, lakini tutarejea. Kuna wale ambao hawajaimba mwaso solo artist, amjaimba kabisa. Ni ile tumeguza kidogo, lakini lazima mtaimba, maana hii siku ni yenu na hiki ombikilkino unamwewa hangete. Kwa wakati huu naomba kumwalika MC Mkate aweze kurecognize wenzetu wenye wameingia. Tukishamaliza hiyo tutaingia pulpit team wote nakera tu recognize warba soire, taimba watero kwenge na tutakuwa tumeingia sawa. Karibu. Thank you so much. Pia mwana singing choyogocha. Yani ni kusema karibu kwa kufika wote. Na wakati huo wanafunzi wale vile wamefika, this is where you belong. And walikuwa wamesema they are not called hawaitwi solo artists, wanaitwa solo ministers. Am I right? So that you feel good. Karibu sana. Nyamare noga. Nyamare ina historia sawa kabisa na Waadventista wa Sabato. Iko in history na rero kulikitole mate naliye mwaro abantu bande notorega. We want to recognize the presence of our Honorable Speaker, the County of Possibilities, the County ya Ito ya Nyamira, ase nonye waja koya manyete. That is the truth. Awate abanga inyasore kuru Nyamira omonto gako bekere kwanza gako bwana kiba. That is the truth. Mwate gare binto ko beke TV. Tako bero oro ko ligere. Ate abega bangi ya huko. Thank you go Mheshimiwa Enoch Okero. We recognize your presence and your entire team. Bantu ba Nyamira ba Kore County Mwensi, welcome to this place. Feel at the feet of Jesus. Aba Pastor Mwensi pimwachire eigwe. Omorega iga na omoiko yuwans pimoyo bekeraniamo motoso monogaribelitko egara tukwanere. Egara akwanem, and then solo ministers, abadisia bonsi, abadikon, abadikoness,
abarandia ao to producer ao na boigo a team with the points. A very wonderful team ya retire Moraa kurwa asata arenge from scratch to touch. Pastor team we kurwa get the point. Korengere ne reto bigete gusibu ya buya. Ega ko era kero monto karota gete kono en kero kwegure ngwe motungo gwati ureta konya kunywa chipanado. Tebe mwana kwegure get the point. Onyora mangana aro ogo kega obwene yonero unjira no munyagitari nguruko Dr. Mkata. Kwa hivyo wote na mwensi pia abumwacha abumwaru mabembe irangora bugunya ukwana lyuko mabembe gobo gondorara monde pastor ngumi umuntu akorama aya asabantu bamenya tobonoiga they are living good ojo nabago kire bari bonse babonsongo barure kuruguru gariga na bokora ng'ebintu mbia neno lenda abaibori mwiwe mwarate narende mwarate namagana ande morabasongo Rate namo na ba introduce. Bocha muramu gozimonga jiri bubera pastor na nesu itatia. Bocha mna anda abisa buseti. Size na yamo. Tadira naiga there is no harm. Tadira naiga kuna banchani. There is no harm in that. Boso no monge was pastor mbo bengwana. Igoro, kuna banchani. That is it. Inakuwa vizuri. Wote mnabara basongo bonse. Abana bo watanga chaganda ya koletere nere ya koletere ira bagende ba chikuru arena isko. Ba sikire biyon speaker mugutukwani mukwane. Mutuwarigani bono this official. Mutuwarigani agara togende bibo asifu. Abana banyasaya bakena abanenko bakwani mbiyamore nainde nigotore no mogoko utari no mwerio karibu mwezi mwigunga no murase nyumba ya tata ase mwata keire ko baritu kuri arero no gaiga keri mware go chikoiware sikansa shaino no ge gotoka gaiga karibu ntore no mogoko kubarigani nyasaya baseseni nainde mbiyamona singe nchogo cha kutobwatese anyanga Moraa tubulete ubunabo buye bwo Igoro kayaga onyora Moraa minyoka bwa Moraa kimbe bonda bwo Igoro no bwabanga bona ataruji kandira yakulie bese nikiwa mami kwa bwa mbujiza cheli kuja basi kuja ukalipisha watu kwa ronji yako. Happy day. Waambie karibu wote. Niko na round leo. Saturday. Saturday. You not come. You not see me sing. I love that. Mwana uyita temeti. Onye tugocha tokomuraga gotera. Iga manye tenge kerogocha alirio kora morore ga okoraki. Gona buga ngokora renga tokomorora linde umachigongolekani. Na bari ganirimbi ya monaseri etari ya Yesu. Timbuga atiruga. Kero yomo feel welcome. May God bless you so much. Isangu kajiri to recognize blessings, but for now, feel welcome in the feet of Jesus. Thank you so much. Tusimame wote nambari ya 41 wakati wanapojiandaa. Roho Mtakatifu omoiko chenu. Tuanze. Omoiko chenu.
nami utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Sifu Mungu wa neema, tuanze. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wadudu bila si wake, Baba, Mwana naye Roho. Na tuombe. Muumbaji wa mbingu na nchi, sifa na shukurani ni kwako sasa na hata milele. Tumeleta ibada zetu mbeleni mwako, Ee Mungu, na usipokee. Tamalaki mahali hapa, maana wewe ndiye letu ya Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Abanjwazi Kristo Yesu na abakwani mbia muri mwenzi gendege kiabe kienge mono nasomokera igoro bono ditanga nikegima twabariga ni mwenzi abo mwachire gasiri tukoria lero ase ronch yo motelia mwana Moraa kero yo maso ikaransite eiwe ngano kwaga neriko ba wetani ronch gotora igabo igasinge nchiugo sasima bageni baitu bake ba very recognized no nyambara akwana ende ni nsemere tinga chinga kinchira aro chyo koleta bageni gaiga batukwani ekiagera muspiko ito unate bonwara mo area MCA ito noara muspiwa Richard noara na banda abange abanaro liri barasiga tie ito ba madam principal o manga model noara na banga bange mangaiwe complex de direct aband abange sana danyare kwatura bona asengenje yo na bonda te gocha bosia asengenje tate kurwa na nechinsa ndarare ta batoko bwatera na kurubosiga iga mbwata matangasa abere tangaso litangani na bonare ko bolinga na mwasangerere kanira ndubwate program yogo changire nyagitali yaito ya kemera na seigo unatuabura ndi ase district ebisa ubirito bisangererie wikira mambia bitoka so mogaji we district omogaji aska weekend Jumapili gotora atwale das council yaito nigera abera ali amatororo igabalisia mwensi mwe aliganie asengenjuye ngane ejo tenyarekana ukolekane asengenjo gote aligania ayo amona yande tigande taba tukobwatirane kurubosiga iga moteli ito yo minto stera magali kurwe kanisa ya nyambare ngo tukwani ale. Happy Sabbath, happy day, karibu. Ntobwato mulisho ito kurugianche mulisia Edison Omwenga ngo tukwani ale. Hamjambo wana wa Mungu, asanteni sana, karibu. Aya, asanteni. Pia tuko na mzee mwingine wa kanisa ambaye anatoka kule Ikope ambaye ni Peter Mokaya, wacha asimama atusalimie. Tigango kirombo ntandigiriri gocha tokore iga
Oh, amina. Mungu asifiwe. Oyo na atigaire nigale Pastor Jeremia mugesi ngoko kero chingaki kya kiraike na kororoke na nyara ko baga gotorete lingana le Nyasaye nje na bariganirie igonde Robert Nyang'au Morisia Kurunyamare boigo omokonyo pastor ase district yeye naende tigangiro lerenga na bariganiri mwensi ase igo tigaturwa mato tororenga ngiye kogenderera. Sasa ni wakati wa kusoma fungu kuu. Kila mtu ashike Biblia yake. Tufungue vitabu vyetu vya Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. 1 Corinthians mlango wa 14 fungu lake ni la 14 na la 15. 1 Corinthians 14 verses 14 and 15. Tusome pamoja na mimi nitasoma katika lugha ya Kisungu. Verse 14. For if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding is unfruitful. What is the conclusion then? I'll pray with the spirit, and I will also pray with the understanding. I will sing with the spirit, and I will also sing with the understanding. Mungu abariki mafungo hayo katika jina la Yesu. Nyuma itu igure kebungo tote nina Matera namba 38 ekebunge ekemo ne chorus tote ne twins nintere obwanjani tochaka sobwamo nintere obwanjani motolia onyanjete agacha gokwerense somote o Calvary nintere o bwanjani mogoko asomoyo imbe moyo niero wanjani waye. Tusame omotongi Nyasaye ayeno monge bwobwanchani nama ya kirengenjo muyamona sokolento musangirire kanoyo igase egetige primary school ya Nyamare omonene gotuakira asengenjo yelingana linene lirikoro kwange ebyewa kwaire keroyo moito na rero iga gotura asengenjo yekewa kiamura bono monene ekero tura lente lingana liao lirengeta mangana ayo mokwani omotu amobekira sama bokao osute bikoba byaye nekenga kyao elindo manene kera kolenta lingana eliga litowendere twensi asengejo kuyali ne asoli maboli bogocha omoikomo chenu atawalensa Nyasaye elinde lingana liao likole mulemoye tigo wanja kwa bono gokoleke tali ao kakolenda sensengima no wanja kwa gokoleka serida Yesu oyoro motori ito. Amina. Sasa tunachukua nafasi hii ili niite madikoni wote
na hata mashemansi mimi nafikiri wako katika mkutano huu ili waweze kusimama wasanye saka na sadaka. Kwa hivyo tafadhalini fanya haraka kwa vile muda unaenda sana. Sasa kwaya ile taitwa ndio watakuja kuimba ikiwa tungali tunasanya sadaka na sadaka. Asanteni sana. Buruma ewa kuja mtubariki na wimbo shukrani. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka kiti cha enzi. Tutaimba hosana, tutacheza na Bwana, tutacheza na Bwana, cheza na Bwana, tukizunguka kiti cha enzi. Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, Bwana, tukizunguka kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Wakiendelea kukusanya sadaka, watatubariki na wimbo wa shukrani. Matiko ni bado hawajatolea ili wapite round upande ule na upande ule ili waweze kusanya saka na sadaka. Tafadhalini, matiko ni wako hapa, fanyeni hivyo. Anzisha. Na watu watoe sadaka. Onengo saba aye onyigwe kingo chobosyo wa okingotera. Osaba aye onyigwe, osaba aye onyigwe. Ogotera kwaneri tukoriare rotari konde korende mbuya mono. Nata mbuya mono, asaya aye wakoreire. Nata onengo saba aye onyigwe kingo chobosyo wa okingotera. Osaba aye onyigwe, osaba aye onyigwe. Ogotera kwaneri tukoriare rotari konde korende mbuya mono. Nata mbuya mono, asaya aye wakoreire. Rero nachorire konchoreria okomanya kware tata. No manyete vira vinge kingo chabosyo wao ni gongo chagikwe murungane korendere. Pero bote bambuya buya mono waweneire buya mono. Rero nachorire konchoreria okomanya kware tata. No manyete vira vinge kingo chabosyo wao ni gongo chagikwe murungane korendere. Pero bote bambuya buya mono waweneire buya mono. Chinga kichinde bokonyora na mabetindi kwe banche kwe murunganya. Enaro yeto kwanya banto abango aso kwe murunganya. Korende asama yebire bingeni gonkoira bunane naro. Pero nachire sokoira neria mbuya mono. Chinga kichinde gonkoñora na mabetindi kwe banche kwe murungania. Enaro yeto kwanya banto abango aso kwe murungania. Korende asama yebire bingeni gonkoira bunane naro. Pero nachire sokoira neria mbuya mono. Pero nachorire konchoreria okomanya kware tata. No manyete vira vinge kingo chabosyo wao ni gongo chagikwe murungania korendere.
buya mono wamweneire buya mono rero nachorire monchoreria okomanya kwane tata no manyetebira minge kingocha bosyo waoni gombo chagikwe murungania korenere rero bote bambuya buya mono wamweneire buya mono Igekoko kyango cha sobo sio waonerio gimbuya mona yenyasa Nareganeye wanyabanto Wakambuya mona pigima Nabere buyango wakambuya mona kobu wakwe murungania Pero tueretire Seyogi ko wakambuya mono Igekoko kyango cha sobo sio waonerio gimbuya mona yenyasa Nareganeye wanyabanto Wakambuya mona pigima Nabere buyango wakambuya mona kobu wakwe murungania Pero tueretire Seyogi ko wakambuya mono Pero nachorire monchoreria okomanya kwane tata no manyetebira minge kimocha bosyo waoni gombo chagikwe murungania korendere pero bote bambuya buya mono waweneire buya mono pero nachorire monchoreria okomanya kwane tata no manyetebira minge kimocha bosyo waoni gombo chagikwe murungania korendere pero bote bambuya buya mono waweneire buya mono pero nachorire monchoreria okomanya kwane tata no manyetebira minge kimocha bosyo waoni gombo chagikwe murungania korendere pero bote bambuya buya mono waweneire buya mono. Amen. Amen. Basi sasa na tuombe. Tuachie juu mbinguni, ni asante kwa kutuwezesha tumekutolea kwa uwezo vile ambaye tumepata, na sasa hivi ambavyo vimetolewa viende vifanye kazi vile utakavyo, na tunaamini ya kwamba itafanyika hivyo kupitia kwa jina nzuri la Yesu mkombozi wetu. Amen. Sasa umefika wakati wa kipekee ambapo mnenaji wa siku anaenda kusimama na weze kutuletea neno. Vile nilisema huyu ni Pastor Jeremia na ni mmoja wa wasimamishi wetu kutoka kule field yetu ya Nyamira West. Na ati ni the department kiara atotebia. So Pastor, it's your time. Sasa simama uongee pamoja nasi. Biamono umulisia. Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Biamona singincho mwachire biya nabonye gene tenga Nyasaye nakwana mona intwekero tuli asomusangirikano oyo. Our Speaker of Assembly ya Nyamira, Mheshimiwa Enoch Okelo, you have such a precious name. Biblia gotebanga neno kubieka uchiete igoro ataro uchigentuki. Irora nande. Aritokoro kweno kutoigubia. Irora. Tomo ulili konderio ja kuinterruptiare. Yeah, so Mheshimiwa, we humble you and ore gaiga
And we thank Lord that you love God with all your heart and you are here to worship. Thank you so much. Our area MCA, Elder Ogeto, he loves God and is a true leader. We thank Lord because of you. Madam Jane, your principal Manga Girls, she loves God. She's here to support. Among many other leaders, Moraa, you are most welcome. Nabango sabango go sasi makweli tukolia lero. Korente visio ebinene ase umugasolero. Abanko bolinga balimo kuna gweta muikaranse bono. Egerento basa korenta an interruption as we start our service this afternoon. Slogan ya Mo Nyang'ate. Ego tebanga life is beautiful whatever with singing. Life is beautiful with singing. Rumene mbolinga matera. Bugimo bokoba obuya. Ekera togo tera. Nekera togo tera. Bugima igo bokoba beautiful. Biamono our different choirs. Muri well dressed. Muri gaiga. You look smart and I don't know, Kindabae, you look not nice. And oh, my name Bolinga was very quiet. Nonyana Karotari Kini okay watch. Nonyana Karubate to Kienge, Kegoko Naveco Merbia. Mutuara Maguranga, Roboeto, was very quiet, much Koronga. Mutuara Maina Magundo, Kerora se quiet and about Korava. Notuara chinda chimbe was very quiet about Korakanavia, and that is the beauty of singing. Hallelujah. Abarai bonsia se mumenkoro barenge abarai shubafu. They were also great singers. Unamano montokoro kwa Musa. Oyorigete vitabu ebitanga ni bitano. Balimo kwegera mariko na omokora bunari igete ebitabu ebi. In a singing mood. In a singing mood. Nakiako arabi kwele weka buya. Ande biri kire asobo manyoba nene ekiagera Musa no nyamusubati omwabo nkibalinga. Balinga bateli. Musumbonya sawo kurugwa David. Oli Biblia ko tebanga a man after God's what? Heart was as omoteli. Urigete kitabu ya Zaburi. Orego tera baka monsto mobisa yo kurugwa Saulo bwata nebirecha. Birete byakora gentoki byatama umosombonya sawo kurukwa Bauru eke fungu gelitwaso mana bate bamangana aliate banga donko bakanya sa somo ika with understanding and singing because he understands the value of singing as sogo sasima. So thank you abango te banga twins to waterane ase ogotera sema biabono senga bana bara I don't know ganda ba umugano. Then I'll bring you Quran you kwenge. Abana hello. Abana hello. Omwana oyo mumunyaruka orekurukwa Esther. Esther ni garenge class kirikia nasari kia gatatu nakie kuruku class kiribon. Bibi abanda bamubwata abana boli. Ayeni mata jamis to bwati bana ayeri mukate ko bwate. Kirikia gatatu nakie kuruku pipi what? PP1. To bwate play group kuruo PP1 kuruo PP2. Nona yo mukate tindo jinga bunu. Parati play group kabaka. Akamwana ka tato mwabo igalenge lecture ye university. Ase umuchie uZimbabwe sesitie kurukwa Harare. Era na mamo mwabo ego bare kwende sabato ase sabato. Lakini tato mwabo igare gocha Friday iga tindete. Obe oki Jumamosi mambia igo araire. Omwana karure kanisa mugasanya orire isekare nyomba igare komotereria amatera. Bare gotera aliye kanisa. Mwakakulia oiwa araka nyaruka kajaka nyagotera kyagera nakubono ka kiruchi. Mwana oyo bakatera gotera kuri twanjete gotera. Yesu imasengo.
Yeso ime ase tata mogoko monge oh tigera igo agenda terera ise lakini ise ta correspond okira omotaibono dadingo goterera yesa ase tata nayo nterere yeso asengo ase abana mata banyaruka mbabweta baise sana banyaruka kakawinise agatera nga yeso imase asa mwana nero moterera yeso imase ngo ase tata mwana oyo akanyora mamu wabangorosi alinge ndebye kigusimo kurukanga kibono ketu bano simbabu ndire kora abense nkendu matukogeta yo mwaka akagenda omwana oyo akarenta ndukirimo kuruka seke gusiga nge town akiburo kwa seke song crochet akarenta kigusi akarosali tato mwabo scarf akamana korenta naenda akarikerie ta Igoro yogotera koria agoteba nga yeso imasengo aseta tokeria agakemana mana agakeveka ne kale nga okorugoro agakeboyi buya akaboka Jumamosi mambi akagenda bakasta to mwabo araire akamotebi dadi nimekuletea zawadi ya sabato na korentaire ekewa kiage ntoki yesabato akakebeka muturogoro se tachi kugetubura tachi kukirigiriri irima marule bedroom mwana uli akamenyoka naende kumuboli dadi uliona zawadi yangu akamwambia nikiamuka nitafanya nini kumwambia hapana hiyo zawadi ndio utafaa kwenda kanisani leo zawadi inakolenterera lokobeka gochararia tie kanisa kumuboli nko analenge kanisa akamwambia leo utafanya nini utaenda Isaka sio mwana waende kanisa mwana akatebanga siwezi enda kwa ibada bila nani bila dadi mukungu akamatavinga kasakana akaituma etiso no mutindo ande kanisa aralia jina achire nje nabate bungo bye kanisa ayakanya gutigara na iso yotinde te nyomba nyarokerie kabatoni yago na senginda gusena se tatomwa akamwambia akaenda akaleta jisogisi kumwambia dadi utafaa shati hii na socks hii akiamuka tuende wapi kamwambia fuata mamako kamwambia mamiti yale amefanya nini leo naenda na wewe dadi mwako hiyo akachigusile kio mwana anyora mwana utari kulwa anda akaenda na kamwambia dadi nilikuletea zawadi ya kanisa hata socks nimekuletea akiamuka tuende wapi kanisa by that way mwako yakaimuka agesibya akagenda ikanisa no mwana bono ngina kale busialia achikoro musa chojire kanisa ranege sunte ranelire ngali today mwako is an elder in the church music has power and especially inspired and instilled in our children it can do great. Hasta chikanisa chaito chonsi, kalichiki adventista chiyok, naone chikanisa chia Catholic, chikanisa chia PH, aga segin kalega koma chikoba sega tia bateri noborai bwe kanisa. And I've seen this numberand in church boards. Okonyora chikwaya, chibuata liberera, mamincha yoborai bwe kanisa, kerokene noborai bwe kanisa. Obuate kole mamincha ne kwaya n'oburai bwaye lakini ntateko abateya abana banyasaye onye tubwato moikoya asa chikana sichaito igo ntura understand ninki nyasaye aturangereiri ekiagero gusasima no kurangia no kubaka nyasaye asa matera nabali tuarangerigwe turandie nabali mwarangerigwe motere twensi igotogo kora emirimo yangu igotogo kora emirimo ya nyasaye
and na very once we dedicate our lives and services for a true worship of God in our churches. And therefore, music and the preaching, these are interwoven services of worship that cannot be separated. Once you separate them, all of them will die. Gavana banyasawo kusasima no kurandia no kurwesa taka ebine binte bichenu nyasawe vegetense maso kusasi na byonse bira segentoki gobire ebyengencho enene kende nke yokere smaller usekere small, all of them are equal and we must amalgamate them as emirimo yoburandia no gukorera emirimo ase kanisa. Sekitabu ya First Chronicles chapter 25 verse 1 to 6. Chronicles nere kurukwa mangana gento ebiro igora chibu onye koro moteli tubwatie buku umunyakero gonya kora kubwata members batari gocha nebu kanisa. It is not good, it is not in order. Na ndi tigamba inyorie isimine chingi ya chire lakini asoko sasima twara yuamanyo wote twara ebuku yao ye masakara ye bitabu ekiagara simye chiga korenta kire ibintu bya Facebook byareta ki message kya fulisa andi kyara kondokia igombe ya gutwara gento kieke ebuku yeri sakara tiga teganya gobogori kisimi ne ngano gosoma soma First Chronicles chapter 25 verse 1 to 6. Rigo karansa gosoma ko karansa te ngojo ko mari kondo lilindi Parimura na bonta ketemo tagerere marika iyo kegima nimete mwayegure lakini ana wana buri nyasaye akamangana ya amavuta atokira soboya as it will minister to us this afternoon. Soma ngo baba. Utiamo na batangani abalenge kumukonya bagatana na ase obakoleri abamura bande ba asafu na aba amani na aba yetuni balia balenge gocha kubana ase okobuya amakano aona tegera igo Daudi agachora abamura balenge moiko bono gaiga he selected James bono beki binde vince ngayebuya inda jokoro we msiba wa Biblia moibu kwa some basikura tata don't sleep in class ya ine yabandi Daudi agachora abamura barenga batato aubarukwa Asef Heman na Jeduthun abamura ba Biblia teba ikaransa baba igo ba bege tue ensemo. They were dedicated. Moigweta bana banyasa. Yani go babe kira nsemo mba kora meremende yons. Para wega siaba no kora ogosasima. Wetera ase okobuya gentoki. Asokobuya ebintu biria byogotera. In other words, ingemeremo yabo solili etari koburukana nende no kora ogosasima wetera segentoki asamatera. Just like to dedicate pastors, elders. Na abayiga na baru bakabe kwensemo na abande meronge bere na bande bakatebigunga inubono meremo ya ino specifically no kora ogosasima wetera segentoki wetera ase amatera na hendigo bare kolenta amangana yokobana osaosa magochimat abantu bande bare ngase kyombe abayiga bare kora abantu bare ngakiri fulenga bano mwawo de kigali bana bagende baito twachigete bagocha otunkura abamaisa muri abarigere ana bando jenga tigato baye murigere mwachirega mwachira semota yanga maista bwati basi no mukura tebe abantu abayiga bare kora another team of 4,000 imirimo yabo specifically nga ne yokora amatera yogo sasima ase ekalu ya Nyasaye. Osaka soma history y'abantu aba bantu kibare ko chorwa. Number 1 n'abantu bari gutwara good memories. Abantu bari kubwata amangana ase obwango. Good memories. Of course bari mo goteraga tabotoko bateye botambe nga you have to practice. Mutwara mongo akobwata gentuke. Akobwata amatera buya. Pagina bokora babiri birengera ripi.
Tulango number 38. Ni bara ikaransa. Dalio tora tekera nebia. Matakara ndocha maison singo chimata. All right. Abaiga igo bare gutwara good word. Ebiranga libirenga ki. Ebiya yani ebiranga libiko bwata mangana bwangu. Na kiako niti kwa chaito. That should not be it. Abantu bako base quiet for it to practice well. Na abantu babuata ability to grasp amangana asobwango babuata good understanding na hende bakubuata amangana in fastness. Moni gote kama. Namba yakabira abantu abayiga iko bali gutwara rogendo ruja dedicate abantu bali no bamenyo buja. Abantu betu murasi kwa na banko aboling emere meyemba wakoranga kieri. Neme chen noro gendo ruwaino ndorigeti ko banga ki oro chenu na malika ko tebanga timo baba nyariomana timo ba abatomani timo baba nande gento kiege geria malika ko teba abantu bale no kwa makweli tunda lya gento ki yo moika abantu abaronge ase kanisa abantu abano bale ko choro ekere to bwata abanda sikwa cheito babwata nande ibebinde byabo bisi none byamo gasogati nonya no moika bwa batera igogo korage ntoki igo kolima ase kwaya nitari go twara chinguru choko bakanya sai. That's why our church boards every end of the year oika mo nkebro mo kora si kwaya end of the year bali singo kora mane teko oika mo no tira nyunga kimo rugendo mo ko teba kerjo ko itara marieta ba se kan. You vet choir members by the church board. Ya etranga marieta ya bantu borogendo ro mpiarori. Nebintu binde bare ko bare ko ro kimazo ko bisoma na bantu bare kwebo yabuya. Bantu bako base choir, you must be neat. You must be smart what? Dressed, because before people umuntu atari ko gotera kwao na yen kura kugurali. Bantu ba motera ko kabarole kana presentable. And I'm going to beyond. As no correct can go presentable. Ndira to be quiet back where you are cobbling in there. Avanya say back correct. We must go with the principles. Take a tab of Tavanga, or wherever you wait to Nakiku when the cover. Pande Muchimukaranga to Paka Chaitan. Pande Muyaki produce Paka Magoraka the black, you was the pink. Pakumin of bone. Avanava and Tovanya side. We must be modest in what? In your dress. In your dress. In your dress. In your dress. But you can also ask why. It's expensive. It's expensive, yes, but you have to live by these standards. Or can be a ekerogo tenabasuabanto. For enta mangano to manganaya maya. Naya quara canangam beyond no quebo you quao. Cover no quebo yago and now make it wagon to key. A bibli abanto, but in the tamachico and your size. No one didn't go out to battery. Bago chickens a chinsa inye isan. Kakwa guri bagata era tairi kiago kora. Gakwe mincha. Na kiora chickens a saine. Na endo hotel. It is bad. It is illegal. Panto bago tera se kanisa mbali bago jasanga. Sabato ya shule walio pale mapema. Abantu bakuru ense moya 10. Abantu bakwegera ki lesson. Abantu barange kukwana mangana nyesaye. Bati kwetera sa matero kanonya. Na so kwan abantu bale detailed and rooted in the word of God. Hallelujah. But you must study the Bible so that no neka tu achira ndonsi ama mona kwaya na yo tayunga ganda bwegeri erese. Pero ko tabe timbo atirese ko begete uniform smart whatever ngambwegere tilese. Uwenda ko basaki dikoru kwaya you immediately there and mutari ko tabe. Abana ubare ko bacho tu babege tu ensemo ase in that service yoko bakanya sai ase enyomba ya Nyasaye engaki eyo Daudi alenge omoteria bono nkore ko tabega banjo bana banyasa mangana biri manya ko somege ntukende. It is wonderful when music is in our services. Degento Kyokia ekeroboteri kurase ibada setu. Takia kogera toko ewari baga sogotera. Tekero mwarangiri ubori baga sogotera kuikebenga mwe arigane tinga. Buya tori goja bantu banyasa bago jabusia
Pataka goteba ngabono mo tagereri yogi tagerera gento kieke. Onye tumaeti gotera yodi njua some. Lakini gotera uikobange yogi yao ikora gento kieke. Liwe kebuya ase ogotera. And therefore we need to be careful as we get in this ministry because we can have inspired by the Spirit of God to present Yesai ase ogotera. Arua bateri Moraa bana banyasai monyugwet. Our churches tiabeire chigo kwa mono na gusiria abantu ase ngenja bateri bakora tigento mbaiyo na bali bara no moikongo onyasa ekero korore kanisa ekete tari na balisi baraba be tari no andi tama ejege ndago kora mbali nyasa ire biewa byogote bangire kobeka ekewe ekekere beautiful in service abantu bache gusasima batachikiri igema temero go bana banyasa mwiguta bana banyasa bana ekere chikanza jeito chire chingomba hani kitari koibora igabateria they have not taken what their position because God has instilled in you a powerful gift that should be used in evangelism. Abateri mwigu bana music and preaching are not in competition in worship. They are complementary to each other and allow for Christ honoring worship. Hallelujah. Uborandia na matera mbiri gento kieke. Ama sindano igo complements one another. Pero muna akordo uborandia I have come to learn. Nye kwa yeria gotera ntarachi kurandia. Na beko nga chinguru chokorandia gose gotarandi. Oh, hello. Ya ekwaye go jabosina bela ali myomika. Igo bana banyasai manyange mereme they complement one another ase ogosasima kwa itobuna aba Kristo. Amatera ase kanisa ase byombe byonse. Ebe na asa bana ko bago telegrana bali mu babo. They will come to church every Sabbath. Abasai bago tera in good choir ase kanisa chabo. They will be filled in our meetings of worship. Women ministry, give us the power of singing. Our churches will float. When we have feria, in Pastor American to Kendrick, Sasima Quamatera, the Korea Quavan to get it. Abantu bonds Vakoro Quava Christo, we Kava Kenya Sai, a second to gig. As amateur, not necessarily we Cavatere, but in Amateur in your side, as say Ogosasima. And Sabanoiga, Yatwari Matera. Injirati nyinge asense. Imate in our televisions, gikraro more than 70%. Gikraro more than 70%. Na matera mange mono. Ebi inte no yanda in this malls, ikon yebi inte in the supermarket, ngibabegeta such speaker chiabo. Na matera. Kero kienda ayense, kero kienda yogo togia nyesai. Bona bonta que temba nyoria ba igaba Kristo torega abantu banyesai. Oyi katorosie amater. Aya abantu ba wad maya na kubeka ase kirase. Aya bwato butumwa wo borandia bwa kare na kare. Na abayiga turaba abateri na bonta que temba nyoriga. Don't sing because you are going to perform. No, sing because you are participating. On the Moraa. Omogotera buya moko and practice. Ikiagara mo maitenga the following day you shall perform. You are going to record. Iyo roho ashindu katika jina la Yesu. Igotogotera because we are participating in our worship meetings. Abana banyasai go mo che kanisa nga kuchiko record tore. Ono mo yori mwa moko genda bokiboira. No ko record amangana ya ko gento. Mogo chikugo chia sekete mchiko tera yori mwacha. Ogo sasi magoitera samatera. Nege ntoki wenta koba awakali chabuna bateria time in time out. Eke ogo tera neke wakurua senye sai. Monyi weta ba. Eke ogo tera tikiria eke wakurua ketembe mwata akibona kiribate. You get the point. Tikedi kurua se ministry ya matere kurukwanga.
Ne itakira se department ye kanisa. Amatera is a gift from God himself. Also, I'm Job chapter 38 verse 7. Navego teba buyanga, when the morning stars sang together, all the heavenly beings shouted for joy. Yani nga ekero chingena nga ni chadi riye. Chia mambia chia tereta igoro yonsi ekabaka nyasaye ase omogoko omonene. In other words, nga kerege tongwa okora kerege ntokieke gotera kere. So part of God's creation is music. Namba ya kabiri tatu kubenyoliga. As much as we have several instruments of singing, tubate bitolera byo gotera birenga, tubate chi piano, tubate chi keyboard, tubate chi guitarist. Bakalera bateri na batokanda tuhaye bintebi. Twabyakana kero kenda bande mogotera matera tarieino. Ekiagira matera mario yabe kirase esidi na manga inuwana Moraa abuna gento. Ekana ngo bateba no senko bangajana. No te some choirs who sing matera tariabo lakini bayere ara staba sokorika. Apart from all these instruments, manyanga human voice has a priority. Most of our music, even more of them tokobugia. Ento kende naganya kubeka aseya materaya. Tokomanya abana banyasaye. Singing is a ministry that belongs to all people. Kubaka nyasaye ne ministry y'abantu balengaki. N'abantu bale bonsi. Bana banyasaye, our churches are suffering because of this. Nabana bantu baito ba songo, nabana ba North America. Kerto bata congregation of singing na kimokoro reko. Congregation of kimokoro reko. Eko ba buya banta ba gotuba go tinna hande ba ku bugie vita lakini South Africa otoma tengo gotera no kwa bantu. Aba kungu na bantu kiaba na bana na bali batabu ati good positions in church or positions on earth. Bana banya sayanda to ko bata singing is a ministry that belongs to all God's people. And therefore, it should be improved. And this worship, practical in our churches, for our churches to continue to grow. Obateli, cooperation in our churches. Maybe 24, 36, 18. Abantaba bakumira na butambe basa mechando no bokungubwabo yagera no nya difference chiko basega tityabo cyaba ironed out igo kera tubwari kwa ya se kanisa no koiwana ngakigokoba goko bukunge naende gogokoba okonene. And finally, amangana yoko bakanyasai amangana yoko tera is a ministry for the glory of God. We don't sing torekane tomanyekane tochienkuma kusase ngento ya masindano igotogo tera ekiagira toko imokirire nyasara ria igoro igabana banyasara no tera byabantu bateba mina to tera ngegente keninje nakenyora teba ngatiganya sai akore gento kieke aba kwe kugwachira asomo sangirika hata usipopatiwa nafasi ya kuimba na gwacha aga kwarorekana iga. It is a ministry itself. Is specifically for the glory of God. Therefore, be very careful that our ears be not more attentive to the melody than our minds, the spiritual meaning of the words. Amatera na aba sweet na aba delighting. Abeta ke tomanyanga manganaya. Amatera ya niga abe kirwe nsemo ase okobaka na koimokire nyesaye Igoro bweka. Kali mokire abantu Igoro. Bono ndo bwari sponsor. Bate bango mondo to konyete kwaye no mo sponsor. Bate banga mwakere chinko no yo baete uniform no yo kobugie piano ya amatera ya ga kwa ngobye ko bonene. Yesai oyo ole Igoro. And finally, amatera ya ni garo to edify us. Una monya bantu igotura abanyabe
asoko rengereria asoko kora na sogota abariki ba matera ya bange babe kirobo tomo bonene Bible doctrines in this singing ekibwente ko tokonya ko chenche kurwase chimbo cheito chimbe lakini abatokotera matera ya na mangana abatuku ya torobuya lakini mangana itara tokonya kurwase chimbo chirenga chimbe ekitari ko bakango yesaya unabona ni mate okotera kire kwa ya terire abali muri abadventista kotokotera Igoro Yesu abatu wote banga sabato ni siku takatifu ya Mungu kotera muri itunze kwa masaa mangapi baka boki boire kotera muri to kora kende kegwe kwegokia to baisa kogora omosombo ko yakira watokotera gwesa abatu bateri muno mura muwate kwa yokote usabatu rati nangura tere kunde kam pate ngulira tere kunde magesa bat terango mam terango teru bekoneri terango banjo bana banyasa Nyasaye obya wa kumya ogatongese nebintu byonsi asamatuko atanana lima ogatimoke sabatenchenu Coras okay ande kifungu ya kabere chinyoni chonsi chitero buyabo ebitunwana maboko baigo abantu bose baiterazo ogatimoke sabatenchen. All right, hallelujah. Again, don't get what abantu bonsi bakore batimoke ditukori agento. Lakini abadventista sabata yiu na mokotera ngokora muro. Por mamwaburu mugati, por mwali sukari. Hello? Na Moraa ayibiranga libigaka. Iga matera ya nabwate ebintu abwenta ko edify our character. Kera matera ya go teru. Tegerango nga umbukie limbuate etari ko no wanja kwangu. Kwanya sai egere nyetige ekiagra matera is to edify our character. And finally, a matera stokotera tiganga be biblical. Aba matera arusiria segento ase e biblia. Talia matera akorusi kwa ase birengerio neme bayeno yense kolenda matera ayago kwana about the sovereignty and the grace of God. Matera ko kwana about life. Mangana matera ko kwana about the resurrection of God. Matera ko kwana Igoro ya session of Jesus Christ. Matera yate ruwa sabanto. Babugata marioge ale in harmony with the beliefs of our church. I want to end here that God has given us a powerful gift of singing. Kebwata chinguru chinene asokorandia. Kebwata chinguru chinene asoko chenji chimbo chaito. Kebwata chinguru chinene asoko tubwata ni n'abantu banyasai titotiga saitani akeire. Bono iga birecha oirire amatera almost 95%. Kweli ama ni wrong? Na vile hapo naona kero turase kanisa. Toko tera matera lakini ngako bonene. Todi gelinga nyasa tokonye kotoko korase ministry yogo tera tito chakore masoburu tubaiguru. Tito ligeli chivesta tokonya kurwa sogo tera. Tito ligeli fem tokonya kurwa sama tera lakini ngai mokeli Igoro. Nyasai ai mokeli Igoro goitera sama tera ukuna kogo sama kwa neme ya Kristo motorito. Omuyana ndo nyasa Igoro. Twakoba kirase nginjo gwato kolire ko babana bao asikira liguri biamo nase nginjo yeke ukyo gotera kwa bekire astole ntumwanya bantu eke gwake bwate chinguru kewe ke gagara saitani akerora agatukuta kuruguru na intumuna bateri tora somo sangire kanuyu na vera benga goitera sa matera to imukire Igoro
oika twatire gokobo nene asokwimukirwa kura njo twabere otoe chinguru no moikomo ya gokomenya korengana bunorigetie watobekire nse mototere kero kende tokwimukira Igoro kero kende niko turaberori kero kende niko turaba mwenu kero kende niko turaba chai tokonye totware chimbwa cheri tunda lyo moika na lyo bateri baitu buratwara bwansu ase ora Nyasaye oe chinguru na bibyo nsibika nitukobaka asobo ikira nukigima ikiagera okuno kugonja kwao buna bateri tokonye twanchane ntwase intwe tusirane iretari ya orimo kiriguru kana kare toyaba igeke ugyo korosia matera kubwatekana na marikama chenu ikiagera okuna kwo ugwanja kwao bantu bao barasomo sangire kono kwata kukyo gotera lakini bagetindikire rugeni ninga goitera asosa makuru kuri arero na barumba irane batumike kukia oborunge kuna kwabere gokubarangiri tubatu muyiga monene bokorenta matera yo mwana Moraa asubusi bwao rugeni ninga somo sangire kono no tokonye tokorra ya ntorunde ikiagero kuno kugwanja kwao na toranto bate mechando ya kirengencho Nyasaye tuturi none kero chumierembe aya bado ni gotigarte Nyasaye uno kuraga ni Igoro ragari na abana bao barasebinyore bana bwe megana tubato bakonguo butaka kero kende turarire serikali nduma yatenga naye serikali enene getokorentere biriro namaganye ito aye Nyasaye ito bana bwe meganda abana bao barabarwarete naye umunyagitari yo munene goitani kurwara togo semeje goitani tie pense to so nseme wana babo tuisanu kuna kuosaba goitase Kristo motorito amen Otera kuri matera igokore 127 bono ngoro mongino magotubuno yago tirina gotera agima tebe Nyasaye onyara bakungu no Moraa ke ga kimole smart and well utatera gotera stance okore kuri mutu Mama, this is beautiful and we thank Lord of you and we emulate this because the king of Kenya said to tigger the moy. So say Maria Kabere. Yes, tumepata mahubiri na mangana yo atosoiribia. Pastor, asante sana. Ababali ngunya kutina igaba kobanga kuturbani baro musangirikano walikuwa wanaenda kujipanga kwa ajili ya kukuja sasa. Kuna vile huwa wanafanyanga. Injira nire bago chabakora. Sina ki. Injira nire bago Erumochi ogata machikae. Wana launch yabo. Na bago chabakora hiyo. Thank you. Gase kagetere tambe de bihia. Ba request ringa. Chiga ali chine nechi. Echi. Ngachi enda jibawo. Okay. Baba Salim. Ratiga. Baba Salim. Arali nengali yomosi bigger. Was bigger. Tiba itu senanjira na. Kata wantai itu aku wajir ngor mana. Ya, naro. Nengali ya serikali. Achiko ya serikali naro. Yani ya security. Ria ya. Mate. Mate mundo nero mo konguga. Bono ngese nero monena. Nero mo kongu ase county yale na mbaibere after the sun. Kogaro gesa mia kori kono mate bono presidency. Yes, Buyaki. Buyaki anya kubeka gotera. Igakuru ku the brand. The brand. Yes. Buyaki anya kubeka gotera. Onera tu igore studio nera ali busungu. Korokuki. No na ali ngomo yiga kerto ko yigura. Yeta na ebire. Yeta li yakobe kirkan. Yeka no bwate kwa ya mukuru aso asingenche ebire yeta. Nabongo buna dira yangu. Yes. Obwanchani bwao. Okay. Bwanchani bwao tata. Yani turekaga. Ekyo batera kuliko kwenda ningo maete. Dira yangu. Okuya. Ngondo bwanchani. Bwanchani. Naiko kwenda. Ngito konya gotera no manyana kara. Ngito tete ko ngoliri bibi. Ya toyo gotera ko bwanchani wale wakiendelea kujipanga. Bali mwali request gutinde gotebanga aliki kama mama Moraa ku request akaomba tuweze kutumia gari yako kubebea Salim. Wapi? Tafadhali tuazime kwa leo tu mafuta elite nusu. Ataweka nusu. And by the way ngaiba uchukua Igoro. Keroga sasa ni kuibanga umejipanga ya kutosha au? Tukanyiteka au mai kanu. Ngaiba uchukua Igoro. Angensa.
Yeah. Karibu sana. That is a brand one. Yes, anataka kutusalimia alafu dakika moja tu alafu waeke wimbo. N'abantu bali muri maiko mwensi pinto baroche. Daniga bali muri maiko kina Gasbon mwisio mocheche Gasbon Nyambati. Gasbon Nyambati na road wakanete ticket yo mwana kuru Nairobi go Kisumu. He's watching from the United States of America, Massachusetts, not Massachusetts, but Ohio, Columbus. Naomi Andrew Tamaso, thank you because you are there in the UAE. The other point, get the message. Happy Sabbath, church. Happy Sabbath. Nenche gondega ko musiro mwana Moraa. Nkoro kupiaki na mkatateva. We have a new studio in Kisii Uplifted Records. And our mission is to uplift one talent at a time. Moraa being one of them. So choirs and the solo artists, Ribagandro na mugo tarera. Nteke tente rogo terago kurukunga Igoro ngandelitie. Otakoira musunte toyo rituko ritakoera lobotuko botabe omoche ase omorindo namare bitayo Igoro ganete nakirabe gotwambo kirengungu sinyanchaye kerore tumerane ambona banchwa somos así de Cristo, el endero Igoro gardete. Ekero toraborore Ogosio kwa Yeso Oyore omwanchi wekene Kobuwa wonsi Na ekero bakomo bonende Gosaba imbeyo Eyendero Igoro ganete nakirabe gotwambo kirengungu sinyanchaye kerore tumerane ambona banchwa somos así de Cristo, el endero Igoro gardete. Tomenye buya Tosibore korobo bisa Amone chisegi Mangana kumuna enkoro Neribero vitabe Eyendero Igoro
wanjwa tomoza zime Kristo eyenero igoro nandite nakerabe otwambo kirengu senyanja yekerole tumelane amona wanjwa tomoza zime Kristo eyenero igoro nandite. Thank you so much Biyaki iraniri mkateri kondo bena riziki kirago totere yogotero komo wale watakuwa wamejipanga bana ba mintu tetia abantu bakonya gwetanana isengenche tutete go soege pigetege kongu ambali mokara motini na alingo salimole tafuta mahali mkae mahali mnaona kuja hata hapa mbele hakuna jua tutete go soa mangana makongu abona mangana makongu ara nanda abantu monya gwetana na igana to bwata bakubwa tongo ya tole ko barengere lipobe abantu tiga batulie kabisa. Yes, Bena Riziki anatubariki na wimbo moja wale wanapomaliza kujiandaa maana wako karibu sana. Wageni karibu sana, endelea kuingia na kama ni waimbaji mtatuambia tuwakaribishe kwa wimbo. Pea huyo mic. Yes, karibu. Anaitwa Bernard Riziki. Anatupa wimbo moja. Tupe sauti. Tigangire chingakie chimbakuwa ni Happy Sabbath. Iga banonya male. Pia mono. Tete ko batere liotera ukuru kwa one of these days. Musani ono yo mante binga goko enda moigo yo ori otera ukuru kwa one of these days. Bono na kuntete ko tera gan kuru kwa Bernard Riziki. Amen. Nainde na manyire me chande menge mondo gocha umosalaba ninde no bomenyo ubuya nyetige enseyembe. Amen. Moko nyago kunebinto karo tukotera kwa bwatirense. Ibeka sota yuko na wana. Very sweet song. Haya, twende kazi. Naigure korwe buku nainde na manyire me chande menge mondo gocha umosalaba ninde no bomenyo ubuya nyetige enseyembe mambingia Nintaro moche we dhahabu mambingia Konda mwegene Yesu weka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia But from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions
where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ, oh, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Tokoroiga tumukie maboko igoro ga twensi tugutubionse tumukie maboko iga ukoimokio kirigoro iga kiriega bono mbwatie Mambingia, mambingia, itaro moche wadabu mambingia, kuna mwegene soweka, kuna koro wancha kwae, nyetige ensembe mambingia, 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 mambingia. Itaro moche wadabu mambingia, kuna mwegene soweka, kuna koro wancha kwae, nyetige ensembe mambingia. Amen. Nakimago nani mokoraiga? Amen. Ogotera gogo so umungina, ogotera gogo so umugaka, ogotera gogo so umwana. Ogotera gogo so kiekegori. Ogotera uguo ari YouTube no togo twatume mono moise konge akumusabati CD Moraa muchande. Ona gebintu byonchoreirie mkimbie pale YouTube muweze kusubscribe, muweze kulike na kama unaweza share na rafiki. Mkate. Oh yes. Monyare go share. Egesongo ngeri kwa nabu. Ali YouTube ase ebiro bya bonoiga. Okwenda kantu ngaroro karaka baririga. Yes. Kibarindirange mnigire maga ya kurumwina. Okunororo. Ekebaririne. Buni gie yani nere gochirire timbariri. Kima tengo boli ye kubwate next to one tebira kinino mwana. Ye manjano. Abana batebi. Nyongwe sumba. Yokoira chitongorogete. Echimutabwati. Nakyo oranyare ko mokonya ayororo. Egere tongole chigana bago sangereriga. Onyoro ikeire asago tuka. No ni nwe kwa yiga tagonya kobona abantu mutamo maitio manene. Matera ino yabange atoke YouTube. Mwaka. Binte bikwanza buna bitarenge bona gabikire. Basta gono tenga mwamira. Sa yanda suli nya kama. Mambiengia, mambiengia, ntaro mocho wedabu mambiengia. Tindi muyasa Matera. Pasta mogasi. Wancha kwae. Anda kote. Pasta toro kako nyagotogia Matera bus. Ine keyboard ge gotaraiga. Kema yatuko kwan. Oyu. Ngwante bia. No moterio mokongo. Yanda raba tebinu. Nimo maiti mogasi bia. Pasta Jeremiah. Onso gonjugo chana tato minu. Pasta ulitako maromnumo pasta. Matera narako. Kwanza yamane naye. Uri randi. Abatebi. Matera yige tabu. Matera yige tabu. Na arabu eti. Ach. Kene keyboard ge na tera. Tera. Tige keyboard noko tera bono tigachi. Kenda una kwanza ale pasta. Tumeke chance inga pasta. Umati bono ndaisi. Zile gari kama zimekaribia Mkate. Na igule nchiraba. Nchiraika. Ya. Gogo sabale singe. Otogo sabale. Sichi. Abagani besi ko batete babe barure gento kia besi ngencha abantu mpungo tumekabara marioga. Ainche kutumekanda marioga kurukwendagera. Yes, tusipoteze wakati sana. Nenda ne yake. Ozmbako manye. Dange mike. So kugenda ka. Tolete mike ligadi. Atena ukuche omande ngegeswahili gine kiarali. Abati andara abate moro chonsongo kaliga na vokali class 6 lakini akamuraka ibono karose tichibesa endo liko moigera no ani njende manager we TV akabono karose tichibesa nali class 6 go pasta na intuntu kwenda nga
creativity yetu okwana ne mic eye totagete mundu akune mic yae abana bali bekarasi akoteba ngatari gocha arwarte lakini yako gache desk auga songo nyachi Wasa. lakini mbio bantu mbale ngoroche Sonoya. wagule na kwa ireliu aba bonsi pinga ngaturuchira no nga njibwika So kwa bigi tobo si asobo si bwana bona ngainale ngobara. ucheka turiko again Aya na weka na. byale bimbire ngabiri byange bimbire ngabiri Oninkinyo kokorere iyo usweka mako yo ngogenda lakini tigaturaraga beraga Kakina ile somo yo wanje tigamba kwani biyamole biyamara pastor samarandia maya ikine kigentekere ne sirit kodia rero biyamono serikali no doje no mulega iga Nyamira county biyamono na inje getraro tangeringa oyo nero mwana ogoro kusongo comedy lakini rero ateba tari nsongo comedy igara Abraham Nsongo inara marietae nere Mr Speaker no akuru ase county yao iwe talent ye nere Nyamira county none karutire so mutandaria abange bagoteba nga Nyamira no talent ye korete ire ekero muntu kora afuatiria Nsongo ekero Kisii county bwate mbarambamba ndundu bwatoso na ndo Nsongo nero korokererie mbarambamba kwa matainga kora buya tiga gukora ibintu birio gukora kura mujwa tari sana bono ko bayenchi ngaki enjira bana gotenga yaya omwana uyu Moraa etwa mareso mutandao na tukarega cia gukora ningiya mono Nsongo ese bintu birio gukora akwiruka nga ere ne president ya bana okwigirira abana last month obe tarehe 7 Nsongo no arenge egisa FM na Sorobi saa 2 cia butuko igo bari babegete ritukerio nona arenge ndo mwana uyu Nsongo bono Nsongo ogocha kwaye gaiga Nsongo rabeire so amangana ya a comedy asama tukamake gosa manga ke kubu mwana uyu Moraa Nsongo nera kareke egwe ke kiamura tigache asapoti Moraa nainde arente Morange enjire ya Nsongo agokora ntabwate followers y'abantu bakomubwati na bange sana na bange bakomubwati esi YouTube yo kenyene igabwate over 250 subscribers na TikTok igabwate over 214 abuna abantu bakomubwati kurumaegaone ngento nara goteba niki ebyego ebi nebiya lakini abaibori ntubwate nseme nene yokurenda una pastor gwateba esimye yo yetumeke bobe bogima bwa abana bagose tutweka bari togotumia nabo turasire miss tokonyetumia boronge nainde nabo ne bwate bite binge una wono oyo bwate kwirende iyo esimye yo nabaendete korora mangana bunense kogenda lakini oya bwate boronge nebite binge ngoso biro ebibikogera ando sistogo chi pastor tato mwabo de Moraa in fact tigama sababe gente que tangani esabana gato babe ke saba bokanya sa ese bite bawo kora mbiri cheche na obikogoke lakini ese mende bitumeke bobe in fact obogi mabu monte bogo sirapi no ebirecha byonse bibigo tumeka sesi na pastor tanga kora tumie ebuku eri kire boronge esimye yego gutabana ndimo iga yarente gento geteime ogo chikokora gochia kwanyore bicha gete yachire paka yago korekani ibida biturarende bona so bwenge tiganti Nsongo abakwani enamba yeito yesimi nerororo nane tubwate foundation twajakire Nsongo agwa assist abana bali bagwate talent ebe no kominyoka ebe no gotera otokune na botogoche sore egere twakolinki enjera gete naye talent ya ekokonye Nsongo very fast wanakuja yes Amchambo wanafunzi. Amchambo wa mama. Mimi nadhani kila mtu ananijua lakini majina yangu ya kweli mimi ni
ninaitwa Abraham Msongo Nyakundi, yaani the father of faith, Abraham. Hivyo mimi ndio ninaitwa. Thank you. Good. Na itwe gento gitu gyosongo kometi twabeka se esimi ya tatu mwabo na intu kona botosire to mwana yo murambia. Thank you. DJ, cheza kama wewe wakati they are coming in style. Kila mtu oikaranse ekero bagoch. Aenga nyituma ente tango tua chakira. Nixon ndo atawakaribisha. Vile wanaingia hivyo, hizo gari zimebeba akina ndio tukasema sali bwes chisi. Hizo gari zimebeba Moraa. Ivone ya Salome na Maria Morio. Na babuki. Vile wanaingia hivyo, na Ina Yesu araire. Ache komo akamakuta. Salome na Maria Morio magedalena na babuki mbio. Mwambia chuni na asomo ina Yesu araire. Ebyo bache komo akamakuta. Koma kogenda nchera bakoborania ningora tigerie digenariria babeketa Bayahudi Yeso tapo Obaikaro Dirio diatige Omobere o Yeso toyo Obokire obuirama Tataweka nerora digenaria mapongo ito Tigeria tato Tigeria tata Tigeria tigenario Abana baoba Abago sama Oiko na banyore Asegetaria otata Tigeria tata Tigeria tigenario mechando Tigeria chikatare Tigeria tata Tigeria tigenario korangere One binecha Harari, Evelyn, kuja hapa. Evelyn, simama. Chatembo, kuja hapa. Kuja hapa. Chipara, chichiro koeta, tinda nyora kende, pasani bane, abange, bantamite, asengencho, yo potaka, kobo kambambia chuni, origia, tigeria rigena, tata na ingenyore, nagwe tigeiro, moneno, ne otigerie, digena, yoko tanyora, egasi kwa beire, gokorigia no nyore, aye no nyore, aserie taria Yeso, veremo kwa beire gokorigia no nyore, aserie taria Yeso, mokungu no nyore, mosacha no nyore, abana no nyore biosi aserie taria Yeso, korigia no nyore, kotura no nyore, kosaba no nyore biosi aserie taria Yeso, amino. No nyore aserie taria Yeso. Tigeria tata, tigeria, nadie me chando,
toyo obokire obwira asoboina yeso araire elio bache como makuta ogendalela babokire mambio ogenda asoboina yeso araire elio bache como Koba kogenda nchera bakogorania ningora tikiria digenariria babeketa bayudi asoboina digenatirio yatigeriwe naboigo omobere oye sotoyo obokire obwira makweri tata bwekanderora tigerie digenaria mapowaito DJ. Wakati huo nataka pasta apokee hizi zawadi. Karongo tagiro mondai karanse. Ete namna morigo, you look smart. Ando smile go sengi cheka apne kebo kongo tomo moibo.
Pinteviga, pastor. Baba. Pia pastor. Takuja hapa ndio Thank you. wakati wa kuomba ndio nitasikia. Okay. Wapi wale wazazi wa abaibuli balia? Moraa. Ba Moraa. Na tuombe kabla tufanye hii ibada. Umuyena ando mutungi Nyasaye twakubakire asubwa robo. Okonye tuko sasime kigima asomo yogoyo. Ayobwe ka ororekane. Temeye toko soa bakubuliro baseka tito kuna kugosaba gwaita sa Kristo motorito. Ngapale kwa mtoto anapoangalia mbele. Kitabu ya Psalms chapter 127. Okay, ko tebanga abana omurabo abana no mwando okurwa sengu. It is an inheritance. Abana to bwata sense bali ya basacha gusaba kungu. Abana ba Nyasaye okurwa. Akiyeko era kerana tabwato umwana ngarerete. Ekero Sara konyora gotire ng'ukitaka no mwana agatoka. Gabana no mwando okurwa specifically ase Nyasaye. Nekero bakira sama bokaitu na bayiboli twaboliwe nga tubanche. We love them. Number 2, we care about we care. Number 3, we teach and lead. Tobegerie na koborokereria kinjira kirengaki kingiya neine responsibility Nyasaye atoire. Nabuna baro umwando, we identify their talents and nurture them. Ebuli abange batogoita ebyegu byabana asoko batogonyera na kubarama mangana mabe yagera none kegware korokia gyakora gentoki gyasira gusikia kwa twabaita omoyo usome gukinse bire gotebanga abana aboni go banga gentoki kinsara tire ase esaro yomurwani esegi orengaki etuon musaye mugati because youthful to chaka rosibu kuyao. Okay. Iyo omurwani umutindi ubwato bomanyi biara kini kukabatisha nali. Alright. Bano temba manyiga sekifunge kyo kinsara ngaito gochira gochigo tumeka asesegi omurwani nobo muyapi onye tobwati ebirwanero esegi yawo ngakiekoba bono kinsare gochiko bekwa asesaro ensara ko kole mirimo yaye nambe yamo goika etieriwe buya abana baitone kinsara aye nayo moibori batierie namba ya kabiri ensara igo ekorutwa nkibano yekoyeruta kerwa ngeko yeruta nobota abaibori n'abalimu ninuobota nobware asensara ekogenda ego depending akiyobota bwa oborosetie naende ngakiyobwate chinguru chokuburuta iga abaibori manyanga you are the boy inuobota ene kyanga omwana o kwamurutire gochiare nabo igo omobisa na bibilia ebintu bya Satan ensareye na bio egoita. And finally Biblia gotebanga omonto kabwate ensara igo ni gabwate security akia bagusiba gotebanga igo muenete unomorogi uri na gento kieke na abana baito kero baraboge twabarutire gochiare kinse cyesiko barentiro bo manyobo iga nabo bakotogera twatwara chinguru nabo igo twaba toko mwegena aba Israel kero barenga ari segia Egypt igo baterete ekere Samuel ayibore twe nkiana akorete iga bagete mono nabo igo Daudi iga ko bakanya saso wiwa manganansi ase eBiblia bona abayiboli bo mwana Moraa tukanga gocha busino mwana nimbo lyoko nekere mwa arenga munyare igo mogotebanga we will by the grace of God mwigo bonate kere mura nyare ngakimurate by the grace. Do you promise to use the gift of song of Moraa in harmony of weaving together instruments
and voices as an offering to God of praise and thanksgiving. Odo kungola ngimasi Moraa mwakoigwa okoko tebanga ekegwe kebagetumeke asoko bakanyasaye weka. Do you promise to bring your voice to the hymn you sing? And will you honestly, in all seasons of the year, give these praises to God? In all what? Seasons. Abateli integera Moraa. Gomogotera seasonally. Lakini wakakwanya sana kulinga omogotera in all what? Ekero kwereire ngoko baka. Ekero wale terende ni ngoko baka. Ekero botaka bole nenjara ngoko baka. Ekero abantu bekanisa bako gechirie ngoko baka bado. So it means singer, you will sing in and out of what? In and out of season. Now, as a servant of God, I want to ask our Almighty God, who has called you to worship Him through your music that will be inspired in the community, that you will stir this talent and the voice of Moraa. You will strengthen her faith. Momokonye asegendoki aso kwegena those so that she'll make a responsible grown up your water foundation yengia, and that's my prayer in Jesus' name. But each one of us, grace has been given as Christ has apportioned it. And therefore, may the Lord bless you and continue using you in Jesus' name. I now want to commit this family and the choir unto the able hands of God, so that the choir yomwana mokegotera ever consecrated, yani echenue kigima namba yakabere ever established, yani egendere kukina engaki ase engaki no moelio ever protected by the blood of Jesus in Jesus' name. Just want to have those want to have her. I want to ask you come up front. A minute. Our elders in the congregation. Elders in the congregation. Tosara undingo ya mateye. As we utter a word of prayer. Naomba kwamba zote tufunge macho na tuombe kwamba Mungu wetu wa mbinguni aendelee kumuhifadhi. Mata bantu babatebi ewa bire chako bali asinchira chirenga chonsi asogo itekewa. Nanto bose banyasaye amokonye ta kumoyo. Aba Kenya saye kuru bwana baye bakaliliye paka tu. Yango tosabe kero tuimogetia maboka itu Igoro. Umbiya nando motongi nyasaye yotuanchete. Twachira seke rukia okyo bonene tukubeka omwana Moraa asama bokao. Tumaitenga nigo kwa mumanyete nonyane kero konyoratara be kwa senda yangina. Kwa muretera so wiko bwense nando kwa oro kirie eke kwa bete go komoa wetera se ukubaka samatera. Wakuburu nyasaye kegwe keiga you establish it. Krakorosia matera ambatane na machiko ya Biblia. Alenta bange tadia soko kokigwa kwa maiso kolenda soko gwanchaye buna nyasaye. Onabwe meganda gale school wawe ngubu koigwa na inde abo yo mutwe ase class. Rusia kende yonsi kirali gigwe kini ase ya mateye. Patigale bago kubakaye. Birechanika ko bamamincha asebye ubinga bunebi. Twabikiro mwana yo ne amate asa mabokao ubalende kurwa chinguru chons chabirecha. Bani basokono yemya yenchira ebe kwitrase bali aba bwari chinguru chabirecha bolindi bwabene
na manyingao atube amate ya sokugwa kwao konene bono chisidie chibabere bako record echikwate amang'ana amachenu yogotera na chibekire asa amaboko ao aya Nyasaye ndi bwensi orategerera amatera aya asuke ang'e gocha asora ya Nyasaye ndekero kendo utabwati ogosemeria asore gwetera asa amatera aya atwara ogosemeria ime yao aye Nyasaye ndekero kende utari asoro gendo rukwegena gwetera asa amatera aya airane asogosasima wekene umone Nyasaye negenire bateria batuko batiga no bakinie utarama na barobwo ikiagera aye Nyasaye rumurendi bene ono njibuno musombo somogondo na kubodingo gwancha kwao yagokoreke ase amateje gwetera ase kaiwa kyomwana yabiro kigotoka asika kero twakomachiro twabere utarama nendo sama tukonsi kuna kugo sabagwaita ase Kristo motorito amen. Abalisia ngo basiseni tuli ne zawadi kireta gocha tete go chimo kiko natangasire sobosibwe kanisa na sobosibwa basomba bomonene nga materalia abekirwe nsemo asoba korerwa Nyasaye sirita lya tata lyo mwana no moikomo chenu amen amen. Tokonye bitabo abalisia babato siseni negetoro gekegeke alafu Moraa atatuimbia ule wimbo wake bwatego molisi kiro molisi ule gaiga bwaterega bakagenda korra Yesu kuneli bwo muguko bwelibu bakamwirira ebyegwa no muguko oli eseli bwere yao kuno bwa 50 moina and bagando yibwelibu kuno muguko bwelibu iga Mama Moraa unapoendelea kutayarisha wimbo abalisi bose baranyora bali bajita korra Yesu bajita bona boka masa elio bakagenda korra Yesu nekero bamoro bakamoebyegwa igo ono nali kire mangana inali kire atochakire buna pastor ngotenga mochakire Yerusalemu magocha Samaria agochakira as pastor ogara ibone to kubataria ibungo birimo gotwegeria igo besa engongwe ya itapendeza otoire 1000. Thank you so much pastor. Thank you. Aba oyongere timaitinirenga abankonga mole cement emi na yemi jo cement emi na yemi mbakole echinde mwangaire okay ndage timochimotige kanisa matewe ngamo eka thank you beka abunta balisia ntoto etiko barwania sengenjo bachi batige kanisa dago chia bachi mongembi nto kiebi gocha byakora bantu bagutosakura ogonogo support yonde tayo saru kironde huyu akona jambo okay huyu akona jambo mzito, ningeomba apewe microphone aseme jambo vile amejipanga. Thank you. Yamore. Ya kabisa. Samarieta gongo Moses yakueba wewe alikamwagambo tato mwa Delphine tato mwa Pastor Joel sokoro mwana Moraa. Okay. Koko nyambugira Moraa na gosaba Moraa original aje gocha keo yetu tukeberamo. Okay. Moraa original njigocha iko kwenye first date ma mbugira ngoma atorwete tumanyeti. Thank you. Nyamboli Linet Aska Mamoli ora liache gocha Evelyn na Spora wango Morekaga ya tutaka tokora limbo ambwango balenge chigocha no mwarangeli gugo takuwa ni smart this is father-in-law to pastor Cousin Mary chigocha iga mangana ambi yali an nga yale
An. Yes, ako wapi Ann? Na kasi ni Mary yule ya. Hao wenye wanaitwa haraka haraka. Hao ndo pekee wanaruhusiwa kufanya hivi, alafu huyo atatupa wimbo, Moraa atatupa wimbo, alafu sasa tutaanza kutoa kabisa. Kwa sahihi, acha hawa wafanye hivyo. Okay. Na tuangalie juu maana kuna wenye wanatutazama. Namna hiyo. Karibu sana. Okay. Mongene mungiko kore. Oyo nere mama makobyale kibusige magoteba. Nere oyo nere nyina Moraa original. Oyo Nche Eunice Moraa. Mugaka nero yo Moses Nyekweo. Ono ne Moraa original. Ncha sa abana baitu bara. Mujyo bakwigo. Oya ko Christine Yamboli. Mwese ko Mutangi. Thank you. Evelyn, Spora. Moses. Mwese ko ne watano. Wow. Mary. Kasi ni yaito. Wow. Linet. Mheshimiwa. Aboti kura job women rep Kisii County. Mokoyo ne. Ogatato. Anna. Mokoyo ne. Okabere. Bati Moraa. Aska. Mokoyo ne. Mokogoti. Evelyn. Mokoyo ne. Kabero Moerio. Tukoleti. Na kolile. Une family. Tuwabeke 10,000 as a account yo mojo kuru Moraa. Na kimogo teba. Amen. Kobo no. Korega. Pia mwana singe ncheza wadi ingia. Tika to ichukuru siwa siji. Kiro monto amu bugatu baka chui mendre monene 10,000 oyo mheshimiwa. Oyo mheshimiwa mwaka 500 abana batuko ba consider na 200. Ya kiro monte sagale iga. Ichukuru sikamura. Ikabosia. Tunataka mtoto aimbe, kila mtu aangalie. Kara lete ilibwe bwate. Ilibwe nera bwate. Okay. Kara beka. Abantu bangaintori. 1,000 Juguru 10,000. Thank you. Nice. Thank you. Omosindigisire thank you. Wango tuarenge korwa. Ugango mami beke ilibwe yonsi ya change toro chitera isanama. Piyamono. Ilibwe yokurusi abno mocho koru. Thank you. Thank you. Thank you ma tibes mwango tokoira na chirocho. Awa hii familia imetupea 10,000 alafu tibes chirema angeli 3. Sasa mnaweza rudi Moraa tupe wimbo. Alafu tutaanza na wageni waheshimiwa kina speaker wako hapa na wengine ambao wameingia kwa sasa hivi. Acha tupate wimbo kutoka kwa Moraa. Give us an item and then we'll go. Maana yeye ndo ametuleta hapa. Karibu. We have the most wonderful speaker in the world. Mocha konyora abana mubarugeno. Mwenspi. Debenzi okubwato butumurudero. Oyo nenta yararo maite metienyi eno ago to mwese kenje birinda Bamintoninde na maiga yogo sawa somochoria betahabu tararane na waminto tararane na wafani tararane na wabui tararane na wachelu bamenyama na magoria bamintoninde na maiga yogo sawa somochoria betahabu tararane na waminto tararane na wafani tararane na wabui tararane na wachelu bamenyama na magoria batogeke betimbaba beruke beteigoro tararane nyanja ya kerere natamenye omocho muya aefeye aefire natamenye omocho muya
I
na kidogo Matoria. Sasa watu warudi mpaka pale juu na hawa wenzetu, hata kama umete mwa tubira baraibeito beziko mwaba tubapi ono, lakini najua wamepata ujumbe na baigure. Sasa tunataka kuingia katika kile kipindi. Ile microphone nyingine ya mkate iko wapi? Tunataka kufanya hii maneno haraka, maana sisi ni watu tumejipanga. Tumejua tulikuja kufanya nini hapa, kusupport huyu msichana wetu. Mic nyo kwa ganda ni ile microphone nyingine kwa wapi tafadhali? Okay. Ndio hii mkate. Tunataka kufanya hii shughuli kwa dakika chache mno, maana sisi ni watu tumejipanga. Right. Aka mwana aka creative ugorukari. Agoteba yenseye tumetinga ya harusi ya mangana ngoboge mabwa kongiri. Then ama nako toiruruke nesi orori togokora igambo ochagira tokuyo na igawaka esi orori waki ya lakini koriga bali ngala tukorager bantu wansi begoteta kunat bante bate to support you mwana you my friend nata koranga na kibuango kitogokora lakini anyore begotete ya bantu te waru murwere. Good, thank you mkai baba. Okay motika bono oyu mwabo mwegeretie bitebye wikengima akaka sundukete salimia mami uko amu mwawa na murigereti salimia mami hivi Naomi salimia na kusalimia. Good. Abu tiga ai bono tiga na bana kapo sasa roti Moraa korete anye wati chianga chinga nigo na roti wa ikarasa hiyo aina mafunzo ya wikengima mwana itaraenda school wikengima. Mama aba yanga ego bega ego nagoyo principle ya manga model no erega iga sure yo tukwana mona bakonyo tumira mangana apasta tarutuma bana school pasta mukyugo chiali enchenta ngana ki madengo chamo bugat aba pasta ngo bugat bale pos ichi koneli nene Mackenzie ngaya. Oh yes, tunataka kuingia kwa hii kipindi kingine. Kuna ile list ambayo tulikuwa tufuate, sijui baba otoko ereta otango tualeta one on one asenge nchobantu baraba kubwa aikanturo chakira ngabana leta tuko chakira Igoro tukienda hivyo hadi chini asenge nchoga igase tole abakubwa baitombaro county government yons no era iga nande ke county kere gaiga oyino mwana onkaga iga abo MCA gaiga akabakorera maya tukaranga ino asinge nchomora mogo sundo gete monda korari mesime kare nchara atakire skali ngochiko mugore skali tukamoire county wono gatindete county no arega pangina maro mako Igoro abangine nyemuri moyo pangina bali mona abake bando bonse pimba iyo lakini asinge ncheyu asinare ngosomi haria protocol manyana rogo ngoro iganaro mwe MCA ngoro iga sure Mheshimiwa Samuel aikuwa na ngoe kwa nchege songo Samuel jase togo soma Samuel okay sawa iko garasina kama tochiet Samuel eto kora chinchuo cha ande no mai Samuel I say no jase go soma Samuel oh yeah Samuel ebona ina liokora abakora noruch ngir mesa wuset kora tiga noruch bunesa wuset ngambi bworo gongo my friend bus ngeli sutie abakora besi bikuya abantu bagutura ambi njuga abantu barakorra bya abantu bangumba korore mwamanyang'anaki noruch igona bo bagwesa busiki bamagotiri gochie county gobwe siri bwati bya makoga barons karibu sana gae kuriga bakire TV ke kuroch to kora to achiru sana chogo gotogi chok 5000 chogo gotogi
Ndebiri na kia transact. Wakati turakora consultation kidogo twamana kumanya kio program yako yada. Abana beru otia Igoro tigamba kwanya sembeo bwairire buya. Bia mule mwese kibande ke kya minto ndigere ligochaga iganga se umwana morale. Bia mule. Ene chinga kichingia. Tuachire ku witness uno mwana Moraa launch Matara. Okolire gasi yo kumya Bible bali ba Moraa tukubakira mbia mono. Thank you so much. Ase eke witness abasiriti na kerokyo na ende mwakire ndirubiya mwakiegeirie muno kogani kwa manne kore. Igo yatocha atwes toka ndio mwana maya genta kama yo kanko batigira ba minto twensi bali to nyasa to asesini na no mwana nyomba igere ndio mwana yo biya kabisa. Mheshimiwa, excuse me, dakika. Si minere twakwa ya mama Moraa branch. Moibuat daligoch. Mkio kaboko igora na bongo yui. Si ni ya mama Moraa. Egare bono igano otutu machu ya sakuchi. Si minchiren sa. Chilaptop. Chitable. Dalichiru. Thank you. Daligoch. Thank you. Igere lyo mwana nga kinyasago sinidie buli yake ukelia bwate identify ikewa kyo mwana nyasago sininere tema gukirinda na ndo gukiaga pastor mbia mwana singe jo mwaga kireke irase igo otwachira iga twasasimire twategereire yarengengia mono mono igukwana igoro ya Matara igango totogio manene askinjira chons ntaitin kwa na mange elieta no geto Samuel na mwaigwa mwa MC bwe licho niye na leko quickly wetenya county baribo ondwe sio Nyamira county assembly na county government tena kama gocha iga tingocha bandu ba county asenge njare bie gatinko mwaba kwani. Yes. Na bakwani rimbi yamori. Yamana kwa pastor Samarandi alera. Yamana senge chama so. Kerona eri tangoro peri koroba. Kana inche noga koruga manga lakini gari nyabiyoto. Nabana ralero inche support mwana Moraa. Mheshimiwa Kerona maika ndo achana baisike babere. Nevia and Judy, you can wave to the congregation. Ya kurukunevi nyanchera letoto. Thank you, Mheshimiwa. Iya mano. Moskeri Richard ngai kwanda uchi. Mheshimiwa Richard, just a minute. Tuwache kuona nchwe. Tarara ngidio Mheshimiwa Speaker. Gakuna gocha. Uyo nera kabiri nero mo from this region mo MCA. Lakora bakwani. God is good and all the time. Yamona banjwa. Kasa malieta moka ya Richard. Nje mwarara na chukuya. Kanyaruka kalikorwali. Wanarara kali plight. Ndende na watu waranga lero tiga wa mwana ye support. This is a talent. Sako riga liyo mwana ye yae na wako rango mwana yo na babu ate future. Wose wana wami to gaki. Ndende ntoko gaki gento keli mwacha na karo kimo toko ratu tigere so mwana yo. Biya mwana ga. Thank you. Na chada inche na timu ya ni kurbo song. Ote na lirimo kare ya. Saluti yangu. Thank you. Biya mwana. Na di narara musani onde kurwa omeyete buone. Kayo yonde mongwa na narara. Bibi na wacha kwa baadaye. Biya mwana mheshimiwa. Asenge nchwe tingaki. I humbly request the Honorable Speaker oche okuania wa Kristo na endoga ndio mwana Moraa ni bwa Yesu nigoboro bwogo kumya nigobole gocha igoro tanyare go ikaigoro nigobole gocha igoro tanyare go ikaigoro
nigo bore bochyanse tanyare goikanse nigo bore bochyanse tanyare goikanse nigo boro bogale tanyare goetanana nigo boro bogale tanyare goetanana wencha ibogo kumia banchu banyasaye abasani ba Moraa nkolera okoboko igangu biamulire mogo eteritukulia lero na inchenino no moko asokoba asogosiro omwana Moraa ndo mugano mokeiga kero narengo omwana omoke narengo omwaki omopira omuyasana kero ngosoma high school nasomete kindo omosinini twabwate egento getenga emono ekerere skuru igekororekana rekbite bwana tikoigwekana kero omopira ore gwakubwa amagoro igatogekana ng'anche emono entang'ani ekobekwa ase etimu ya esukuru eyaka omopira asiki form 4 chire naende inche naro omoke pi ase esukuru kero nkare gochiesa kumbe tata ngoetaka kero nairana nkoikaka nde form 1 gesusuro naye tutinkweba korwa erio gatiga amang'ana omopira aganteba insome bono rero ekero nkorora babo Messi agosoa getiki taeka 15 chioka orosi billion na inche nabo ngweti ng'anga ngoaka omopira buya kobwa Messi kinatebera igo pastor na mwao batebi ng'ambuya mono asogwanchira omwana oyo okinia keu kiaye Matera n'eriogo Yehoshafati ekero akogenda ase ikorwane Aman igatang'anetie abanto bagotera ekero bagenda bari bakoigwa amatiratiri bagatama goika Jehoshafati akabwa ase omogaka Sauli ekero arwarete arenge gesero Daudi akomobugeria obokano igare koimoka ebirecha bioborwaire biarwa omobere oye otara ogenda oringa ebisero biaye Miriam ase enyancha embariri gagotera agatera goika igoro egachanse igo ogotera nkobwate chinguru gose Amatera nabwate chinguru na incho ogocha kwana rero nachire tosira omwana Moraa nacha na serikali yana noeko nakobwate Moraa yorende na inchendo ochembie kereke ukiarorekanire togogesia tinkobo mutambe kigeni tora rero jega iganka bagani bali mwacha mutamba nyeti ngoro kwa Enoch okero na kolete gasiga iga panta na baminto na bayamole nimbanchete nale ko basabera gotwana ta gokinie biewu abaraya babeira mubabwatesie mubasabere nainde mubasire bomba sabere Nyasaye mbatigero obuya bwaye gotwanda to muroberi oyo na inche nonda kurundeke ukiana yosiro mwana yamana sana tiganya saba sisi mkate timaiti Tiaberega when I got once kubike sutibne ekera ngocha gukina yegoikange bekiranie miaka 3 manya goisania ikiko lya bunge ligoteba nga kuikubike western suit kuikebe western suit mwambi muyoli lieto buya tugutumeka nelimu nate pastor nte nyangonya kumusumbuane lakini obuya bwa Enoch na rote jerama galenge ukwano botaba lakini sana manya praise God pastor Jeremiah ngugora liate abaga bakoruga gochika na ebono tata kiro monta kumetiga otarato endagera ndurgo chake gona rito chagete SDA ababande to kubonerie ribu ayato konerie ribu 100 gosebon na kimoro emwaka singencharo yibu ani bawo bweto kambaro bakuru kitaba chino naro magoso kiaro mugambi amwa mwishimiwa njikocha MCA Richard njikocha mogocha ne timu eri Judy abato kwanirie aba yabati kocha kuruga iga naro tusali utukurumaega njikocha mugambi njikocha na kwalenge tuna mwenge timu ya ino bata kuruga igo njikocha aga buna mwalenge kurwali njikocha
Ochana mheshimiwa Robert Noka ngatingorochi ina arondochi abambali si dietari kuirana nyachi westinga pin 10,000 kara gore na goro asumol pantabali to sa biya warado bugambe buna borobiya rano mugasuka rogo tuita guru mambi ndwango be guru ibuli mwambi ambiya obugambe bwombiya Aya sababa bugata chinyingi. Kwa sababu tu oyo ne mali ya serikali ibo baba we fanya kazi unataka kukuna aya mbuyoro ndio kukana moboli ngabono ngana giga no bwero eye no muntu bwa serikali ukoledo amocha ni atebe akororeka oyo nkago to mwambi kole kazi ndege tucho kobe chagoro ato ya goto agaiga makano bichmuina yes Rochi 10,000 twaeli buyoko rusi Yechi sawa abeka kwa chiawa atwaeli buyoko rusi 10,000 twana korwa thank you ase kwa rusi egwamigire ona ndo twatsuguti tiweza njira tigiri tigarete yemo echine chita gotosera kando tigaye kuchia mwambeno ganasa onye to kwa egunje abuti tigagende kando gozo tigagende hakitogenda Itu gasto kornengia. Area member MCA. of the county assembly. Kwanza na ano engenje tuwa motogi. Anyanga nje editor in chief gatembe TV go korande pi. Chine chiri sana. Pastor Mheshimiwa Nyambeino Timothy mini Ken atuti gante bingo kwanye naende na ntumira 5,000 shillings. Mheshimiwa Nyatich kaitana wakiresimi what I've just seen in my phone right now is 1,000 shillings. Ne chiane 5 eli eroro echim 4,000 atoete minu wali chine chiribu komi chirega wewe okay thank you na ero toire 5,000 bon to arende yokurus 11,000 kwa toire nda Biyamono. Thank you. Biyamono sana. Okay. Mwongina nanke binga kogocha se kanisa muruere chiri bisana chiri chini ya tano enje na rude chiri bisana ngora tega kwa kwandire iru 500 kati yabo is 5,500 okay 5,500 tayari buyokurusi 5,500 korata yokurusi chibes jones pichirika gachit na mpesa form mogambiga akina nanu ma tu nuragere tu juga ga bantu barone tago seridi mo bere dieta osibon bai yokurusi mambi na yuragere tu kana tua manyatai tu manyet daragen thank you so much jasago jiwa chinyingi kwani baba thank you god bless biyamono okay aba siku hizi ngaiko ira machira ako tata chibesa kwatikire chira nde Jones biege kabo irang marahe tumanye debinto abantu bari no chamba agenda aiganka tutumai yes bante ngatari wetan mudos sabon iri buyokurusia biyamono thank you iri buyokurusia thank you 100 letoto tata 10,000 muswati oyo nabwate biasara aliposongo koni alchianga chiabana chiabantu bonsi arali kusimali Musako Plaza second floor room 40 anyanga inchi bwika ngutangasa pastor baligaiga bakira chianga koni ne chinkongwa baheshimiwa chianga chirimu na mbeli gere 07 yeah 15 60 namba nere gali to gara ganda buang thank you chiribire ngokoru mago te chukuru sutara beka barona 500 chukuru nkora aligere liga aento na raine ntuto mata sto gotara bosongo nae
ya Letoto ametupa 1,000 ya 1,000. Asante. Yanjera Nevi Mosongo Ikanyagi wajiri bubere totika mangarama pia iko hapo kwa mkono, ametupea 1,000. Muzito 200 bwana torusia twatigira mangarama twa 200 mswatia mheshimiwa chukoche yenda ngireti Rafael ratika mheshimiwa ratika nari gaiga no muntu romo igwe adingodea juga oban chukoche andara koroseri gaiga huyo anaitwa Rafael koroseriga ayo koroseri umadru moralia emenaja o koroseriga jiru bibere jo koroseri and smart you ani no mwara ngokolegas and smart you ra pia inaweza kuwa na jambo ene CD ene yo mosanio kiango chiara 10,000 pake mic free Yangiri bageli mbakwa na banyasambi ya mole. Bia mono. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Samarita ngor ku Rafael Mogaka. Nka Keumbu Kisii. I come from Kisii County. Umwana Moraa na umanyira sama tukamatambe. She has been coming home. Baka tatu mwana maeteka wache twakoro yega. So hata mimi nimeonelea ni vizuri nichumuike nanyi, we support Moraa. Inali ngumo chango Nyang'eni lakini imebidi nikimbia hapa. Na the speaker of Nyamira, the wife too, na support recently na what their contribution inka. So we appreciate Togamba Mange na Montera wona yanda uji. Wanta ma Mugambi. Na chanka akairo ko Montera balero no Mugambi. Woni mwake fine. So gaitwara ko gachibesa uji. Ngole ko gwata chibesa. Oh. Wata ona chisidi cheino ba chibesa. Rafael na turangiria alisobo tukaragira sana. Tena ikirane to moyo. Thank you. Enjara ambwa tumwamendo orang iri kwanza daragacha. Ine anengoli. Ekerona ko Nyang'eni Madam Joyce Matara nanga 500. Joyce Matara namubekeira. Bia mono. Na injene family ya ejire ngachire. Chirwinye Urachi barangu. 4,000. Yeah. Brai vera kaiga. Mheshimiwa ngosadiole. Yatoboli abangina bago kwanchirogan. Abangina. Chikezi kyananga anachireka ni kyomwana. Go injoli. Ora mwana. Dabamanya. Mugambi koratiga. Ade bali kako 5,000 chionzi rimo. Kono ntora agora. Bonte atu murangeli mugambi njuru chibes jiao. Ego era guata mongo ntora agora nae. Yandara ndaro yilanchi ada ine inkoli. Mubeka elimu aliet. Tiganga ngaka. Oya no tora to konya kwano no kanae. Tigara ngeli uya ne inkoli. Kwanya orantu na nyora. Madam Jane tiga ngomuruzi nengoika. Madam Jane Koran Chinchu, our able principal, Manga Modern Girls. She is very able. Derende makoya wanayo uko Irangwara ba kwa kauna watagete. God bless. Karibu sana. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Na inche tuyangire bageriga. Ntebenga biamono pastor na mwao. Asengenche yake weke Nyasaye arude asemore. Biamone kiagara twensi to ajumuikira asengenche yo support. Abonta itego tebanga talent negento kere very special. Na betigalete kwa bastore na Bible more giga take your time manya a talent yo mwano yesire and
it will go places. Amen. Samalieta nkoro kwa Jane Posibori Nyachuaya. Principal Manga Girls Model School. Biamono asengencho ye support yengia muendelea kutoa school elia. Tunaendelea kulea wale wasichana sawa sawa. Monya nchere ndue zawadi ya nenkeiga towards supporting young Moraa. Amen. Thank you so much. Asante, ametupewa 2,000 mkate. Oh yes. Naomba hivi. Tukipea kila mtu nafasi yaongee. Abambali who is who. Na bana nkonyoro. Kuna list refu hapa. Igwa abambali bayangora kwana rende boka. Uli pastor na babote. Onye ye sekero Samuel ocha gwaka butakuri abana bwabo boko bwat otebai. Bono Daudi tabatakeri kwa. Kuba kwa speaker lazima alengo kwana. Umwe MCA bwo rogongo einovia singa lazima balengo alengo kwani abantu baye. Otenga roba takwana. Watu wameongea kabisa. Palende bado. Ewe. Bena riziki na era acha kwane. Riziki ngaya. Kwanza na tu. Riziki ngaya. Asoka. Riziki no tabu andiko gamba. Umoligi tole pakato manyoto muirani. Mwageresi. Meanwhile kuna director wa Manga Highway. Yes. Aendelee kukuja. Ekero tokoteba omonto korokubia ki the brand otoire 2000. Wanyore Kora nchega kitoe simi tago totiga igo toe simi go. Director. Bio yung keko rongkol. Uyo no tu amanyan mokol. Thank you. Mike years. Abageni ba Moraa Biamore nainde. Abana bali ba Manga Highway korangoiga. Abana balia nabwo bagosoma na Moraa nabana bali mu babo nacha na manager school kama ontoka na umuchanda banda muinali. Umwalimu Moraa njokwani abantu. Mwalimu Mr. Daniel. Njokwani abantu inero mwalimu Moraa nere bago sirikiana na Bible komayanga Moraa is getting that all is needed. Very fast. Egara toru ya stand. Jemwale kongo na lisirisi wase. Happy Sabbath. Happy day. I'm Moyoyo Daniel. I'm the teacher to Moraa. Asanteni. Thank you. Amangana ideria maya. Bona lende jikumanga wanalia CD. Tigangonye gore. A check of 5,000. Na kiako gana mwambinju. Toe fea yogo chuko banki kwirende. Gato fea kuire kwende yebengi. No monto mungai miata na chok. Only I no monto mungai. Thank you. Bana kuchi. Tukole kurwa bumbwange ko. Elisti imwango ngabugango egara to and lunch genteka na bono lunch. Tukole kurwa. Naronganyete very fast. It's idea. Okay. Brandon Dochinoara, vile tunavyoenda kundangereri tunakaa 5,000 shillings mwalimu atoa pole because we did not say that. Tunataka confirm wale ambao wamekuja hapa mbele na wale ambao hawajakuja waweze kusonga mbele. Enoch Okero speaker amekuwa hapa mbele. Samuel Ogeto MCA amekuja. Principal Manga Model Principal. Okay. Richard Mukaebo Sire. Ochire onatoa. Kuna Bena Riziki. Bernard Riziki. Riziki ngayol. Otosireirie. Kuna Honorable Raphael Mogaka. Ochire. Honorable Richard. Ochire na rolio ragerete buya na rolio manyene gari. Biyaki the brand. Good. Tuko kwa Biyaki. Biyaki orule 2000. Thank you Biyaki. Yes. Tuko na Manga Model. Manga Model Urura 5,000. Okay. Tuko na Sengera Manga High School. Sengera Manga High School mko wapi? Wasonge mbele. Tuko na Moraa Secondary. Hao wako wapi? Sengera Manga ndo huyu. Moraa pia usonge mbele.
Aha. Madam tusalimie. God is good and all the time. Okumwakira Nyasaye mbia muno. Mukie mic yorake. Iga. Imata ni chichoko na rete. Wana tuninchi mic. Tunasema asante kwa Mungu kwa umbali ametufikisha. Na kwa pastor tunasema asante for developing this talent to our young daughter. Tunasema asante sana. From Sengeramanga wametupatia our present. Thank you so much. Wametupea 1500 Sengeramanga. Moraa mko wapi? Tunataka kuharakisha hii maneno. Hii ni Moraa. Moraa kwa wapi? Kuna Ikobe secondary. Ikobe ako wapi? Ikobe. Alituma kutoka Ikobe. Ikobe secondary. Ikobe secondary. Thank you. Bye togende. Kuna hizi nini gifts from churches. Okay. Sijui. Chikanisa Chirichie district. Yeah. From 10 Sengera. churches. Tuchake chikanisa eye ino niri. Nyamare ni nuwa banyenega kamaranche nchikocha Morisia monena tangane abandu bachi bwangu na chiri mwasangeretiam chikocha. Tuchake igasengera Nyamare Kanisa ya Nyamare Elaini wametupea 1000 bob. Elaini. Thank you. 1000. Mshiriki Ogiancho Kuruku Samuel ametupea 200. Nyamare mbayo kamba roche lakini bangire koleta chiwesa. Kuna hawa solo artists. Tupe hizo churches nini majina yao. Saa hii acha tudili na wale wenye wako kama solo artist wote wakuja hapa mbele maana wao wamekusanya ziko tayari. Solo artist mkuje. Yatorangeli daktari achato kwani airame. Daktari solo artist mkiendelea kuja hapa. Solo artist wote daktari akiendelea kuja. Solo artist wote. Joto kwani yae. Just cheo njemwa. Oyo gao kora ase university ya ito ya Kisii ase nsemo ya medicine. Ega kabeire omo organizing secretary Kenya ngima wa lab technicians once. Wonto bosom. Abantu abazungu nabakora muna bagwesa usi tukwani. Etorabeteliyo. Abana banyasaye mbiya muri mwese. Biya muno. Gang introduce your code. But Amalietande Crispin Momai from Kisii University, School of Medicine, Nongason. So Moraa is my friend in TikTok, is my friend in ile ingine inaitwaje? Facebook. Na ingine WhatsApp. Zote. YouTube. So looking at that, I was able to come and confirm that this is a launch which we expected. Imukata kanyago tanga saba down. Gosewa no deliver. Sure. So Nairwe CD, which I've been seeing on YouTube. So I don't know. Ile ngango Igoro mukata. Chiri buchi nyinge. Na wako wana wa 50, watu wa 40, omweli yo 30. It's okay. Na yuru with 5,000. Lakini mwako matebia ameinunua na 5,000. Thank you. Abako baira ngora abuntingo nyara kukwa. Thank you. Odru kwa na. Nje ngo bwati ali ya TikTok. Nje no ngo toka. 5,000. Tibese chingeche ngo bekwa. Solo artist wote wako wapi? Bekaiga tigambarangeria. Bekaiga. Abateli kaibagenda. Masage. Solo artist si ni kitu mnajua mnakuja hivi haraka tunamalizana tunasonga kwao wenye wanataka kusupporta Moraa haraka tu. Katonzo. Ndo hawa. Bondo ye kama moire Moraa. Apollo. Yaani tuwaite mara 4. Bagoire Moraa. Wakati speaker anaitwa mara moja na shafika. Hawa ni solo artists.
aba pastor manya gusabirania aba ibi batonyarire taoni utangorere story tukugamba igoro y'omu muri uyu ni ngao. Okay. On Tuesday arure studio iga tugenda nyumba umuri uyu iga mukio koboko gwoko bega kwara guko rituko iyo aba ibi bamuikera aria nsari nyanjwa asokire iga tabuga tisimi mbagwagite ibuku ndoroje mbabubete to muyogoro gaiga. Okay. Noyo no koboka iga igonyo atiba chake ebigoti bya nkogenda. So legasi amoko nyagotsabirani and that not no koboka na gocha able to come because naotegeta abantu beruete byiga very fast ya kaminchoria kidogo. Yes. Eta mang asnaro go tutiga marali tugobeka in briefs twakora sokukira. Yes. Oko minchori kwa entu tutai tuko manyana ki oko minchori ngorigana ki ego ba ngomo beto mo yebigoti agakora iga bigaikeraga no koboko koria bigo chinsa inyega no boko mabwandre go konga na boko nga ndo chabantu ba sign language kurubosonga ali bado na tukwaniga batenga uneko gap awondoche kawatera kolingo kobeka tole bas. Yes. Why mingo bekaro kotera getenganti lazima bono abamba bwati kiongozi kiabo ni manyaki. Yes. Nepson twa nkomoreta iga akwa ne bwangu igesi ngenche rero yalira abantu nandi mukore bwango Nepson yambolingi ndara baletera tera na mkate na mukwe banka chitimbwa tishinde nonde bwensi nandi mote bangana leta matera yaba aye baleta materons baguli timote bangana kingoleta basabato bo master. Haleluya. Korango hiki kanisa. Nataka kushukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kayo Nyanyangi yale. Ngobwate Moraa. Orasire. Ya tigache. Paka gunsi. Mwagono ara. Moraa kuja. Rere tura singinjo yo muremboyo noyo mosokete tigato kwani. Abana bairwete Igoro ngo bakwane mbiyamuri nande etwaro cheta soke Moraa iga egeraroreka no muyo obebuya mbiyamuri. Mbiyamono tiga Denisio nyamato kwani asinginchonere ainisho tenge program yengo very successful. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya samarita nguru Dennis Onyamo. Nindi nomogoko lero turiga iga tugusira omwana oyo Moraa nande gwetera sobora ibwa Nepson igana rituchagete iga bono kobamo gusira nasenchera ya bene tera na mukate rorana kyo gotokora kotera kori nkoreta and thank you. Bas James nganchere iga tebange gitani kanisoko nganchere Salim Abdul Abraham Memorial. Priska Ndege Kisii Central Church. Zipora Mauti Kisii Central Church. Zainabu Nyamusi Itere Lutheran Church. Calling Satandi, your grace. Boni Ombuki Iteresi. Omu aba nkoro kwako NSDA. Nkoro ko Pastor Edward Masagege korudio SSDA. I'm Evelyn Kwamboka, Nyanchwa NSDA Church. Jenes Riogi Peter Living Nyanchwa. Sarah Mukari Mogonto. Liz Moraa Komu SDA Church. John Scott Nyaundi, Daraja Mbiri Ministry Church. Maria Simba. Tuligoji kanisa. Karibu. Sawa. Lady Ochengo Liragi. Lucas Katonzo Yeduri. Jessica Yvonne Kayati. Nafapolo Mwindi Memorial. Santaisa Josephat. James Moses Getares SDA Church. Oya kuru Nyamatara. Sitari wewe. Tunashukuru kwa hii baraka. Ntubunoro chega ekene kiombe ntokate cross SDA borders no enkuru bogere nande nondora atake ko so sabateri aba major SDA na bande bara feeling they can work and partner with us
no tora asingi yogo sirana kera makweli ago chanko manyare mwesi die no mo Catholic ebinto bune binko manyabire because we need to work together nando tora bieta ya mono bakaba isiko barore bakoreki bache. So kwa niaba ya Moraa, my secretary, how much are you presenting? Nche aseri tangoro ku Master Nepson nkoro alie kanisa ya Gekom ninche chairman ya somo ako yegwe kiombe. Bali ngaba gusabere kiombe kama ya gekine kabisa bia mono tigande te secretary atabeji basaire nga anyolire bono igamna turi. Natumire 15,000. You can confirm? Ametuma 15,000. Tuestingie kabisa. I also have 5,000. A total of 20,000. Also, I think kuna wenye walikuwa watoe hapa lakini hawajatoa. Naomba muongeze. Wale wenye wako nazo huku. Buna bako nyakusangerera igo tumesurpass 20,000. Lakini totemeti. Mwatemere. Ono tunaombea Mama Moraa mema na asante kwa kutupa Moraa kama gift. Ekero Priskara ali madam korega. Kakisi yu ni mama. Ekero bara ali ni kama wanatulea sisi. Kwa hivyo tunalea Moraa kama talent ndogo ambayo inakuwa. Ndio maana msiseni kwa. Also, Ben and Risky ametuma 1,000 ambayo utatuma sahi kwa hiyo M-Pesa. So pesa yenu ni 21,500. 500. Ndiye Mungu atewa ene sora artist. 21 ile kacha. 21. Nje ngotera. Karungo 500. Kaina gotera tata. Kakitate wangu. Nje tina timbuati matera. So hii grupu yangu tufanya hivi inaitwa Gasim kwa jina Gusi Adventist Solo Ministers. God bless you. Torebe Centro SDA Church. God bless you. Thank you. Kuna wale wenye walipewa cards kwa hizi kanisa. Abantu mbale baetu chikadi kanisa echi. Nyamare mbale mwetu chikadi tafadhali mkuje. Ikobe mbale mwetu chikadi. Sengera kuna watu mlipewa cards. Eraini bantu baetu chikadi eraini. Gianche kuna watu walipewa cards. Hapo eraini. Matororo bantu mbale baetu chikadi ya Matororo nanyi mje. Esamba au watu hawako. Kama ulipewa card tafadhali tusiite mara ngapi. Kama ulipewa card na ulipokea namna hii. Kama ulipewa card wewe kuja na ile yenye uko nayo. Simama hapa tu. Nyambaso kama ulipewa card pia ukuje. Gesonso kama ulipewa card uje. Mogumo kama ulipewa card au watu wa cards wakuje. Bakionya kwa etu ekadi esichikanisi ejina somire Nyamare Ikobe Sengera Eraini Gianche Matororo Esamba Nyambaso Gesonso na Mogumo. Pastor mbaravuga babachire bali kweta chikadi bataracha iwo no roche. Hao ndo wamekuja. Hao ndo wamekuja. Tuweke hapa. Elda Haron Bosiro otoire 500. Deacon Morondi otoire 200 mbiyamano. Batsheba Nyangoe otoire 200. Nyarango Mwarimu 100. Charles 100 Bob. Wazee wa imani 700, thank you. Nelson Kerina and his family 1,000. Isaac Ongiri 1,000 Bob, thank you. Nyamweya ametupea 200. Wale watu wa cards tueleo kuja tufanye haraka. Vini Kerongo 200, thank you. Divina Momanyi 100. Margaret 200, thank you. Wale watu wa cards mko wapi? Tuko karibu kumaliza. Na kama ulikuja kuna huyu Sammy Ochanda uko wapi na nini?
Sammy Ochanda uko wapi? Oh, thank you. Oh, huyu ni Omwenga. Ulipewa kada. Thank you. Omwenga na familia yao wametupea 2,000. Thank you. Kanisa ya Nyambaso n'ababwatani ba Nyambaso batoira 1,000 bob. Thank you. Yeah, wale watu wa cards wameisha. Clement 300, thank you. Isaac 200, thank you. Sammy Ochanda atakupekese namba, mpe namba ya simu. Pia unaweka kwa simu. Yeah. Honorable Evans Misati, uko wapi? Omwenga pia. Omwenga amekuja, thank you. Honorable Evans Misati, where are you? Evans? Okay. Okay. Kuna wale watu wenye mlikuja, mnajua Moraa amkupewa cards. Amkupewa cards, lakini mlikuja kusupport Moraa. Kuna wazito naona hapa wenye wanaweza afford 1,000 ama 500. Hii ndio ile wakati yetu. Kama unaweza support huyu Moraa na 500 ama 1,000, hii ndio ile wakati Hii ndio ile wakati. Sitaji mtu, kama uko willing unakuja tu. Kuna cards hapa, kama umetoa 500 kwenda juu unakujia card. Kama John ametoa 2,000, thank you. Thank you so much. Huyu ni Sammy Ochanda, thank you. Sammy ngwana ne CD ya mwaka. Kwa toire biago na bokoragira. Kama umetoa 500 kwenda juu kujia. Berarti ego baban mang koto aken gas. Ana. Mang kono ana 50 to konyo mwanwa. Tanyane merongeber. Mako chire kororali. Jugo chaiga. Oiter kurumai. Okay. Kwa tu ni smart. Jena afiriga. Pantom. Narora. Nakubede surega na bono. Usoka de nunga wakator. Pare tuna anta vamos. Yes. Thank you. 07 Number Nireng 07 0715 60 36 75. Yes, thank you. Ian ako na studio pale IQ Studios, iko pale. Ian na kigo tamayo, jua. Iko pale. Jua ndo kuruchi bia sana safi. Ndo ko maga teri studio kwa ndo chiabu no to begeter. Para ngemi kurumofuko. Oichibe sia nese mona jigo to. Ni manyete kora ara tika nere change nera kora kara ngo kore afi. Ngemi. Totevia se studia erna nengio kora. Awakwa nirimbi amore mwensiga. Biamono. Yes. Nchende producer mbwate studio ku IK Studios Kisii Town asakoro ku stage mio. Karibuni tufanye kazi. Karibuni mfanyiwe kazi. Pia ni composer Thank you. No inje nimbwate giasara alibo songo getembe nseiga etibi getembe 3rd floor nimbwate giasara bana ba minto tindiga kunya kwerwane rande kitukie kira mokoreta bono morosi gworo salon goto gotiore tuki kwa batei goto gotinde tuki tinanyora besa cyokoreta matangazo getembe bantangasire agotangasire ninchande ryo koranche inchuo you support chincharanyo ya chiangete amogocha chiana tu inchu morosi kuchinchara buya salon mtengenezo na watu wa kinyozi wanaume hamjaachwa nyuma pia mtakuja msheviwe gwete monene aguna yote nitashukuru tashukuru sana watu wakuu watu support pale chini. Okay, yes, thank you. Uhuru Towers 3rd floor. Kazi ni anega getembe nsabu ronde Igoro wale watu wa cards mmeisha koro kwanga Deacon Samson Nyambati 200. And then
Oyoga kurukwanga Evans Atandi Emia. Kuna wazazi wa pastors parents. Mheshimiwa. Waruma banga chibes wanta inkwa. Okay. Na chiri ko tinko kuna no na yem. Una na chie gugu. 1600. Aba ibo liba wagareta gocha aba ibo liba pastor. I think tawa sindio? Ayo Moraa yolia. Thank you. Imanyeti oli. Nagi wanta ingonta. Tiga tebe. Happy Sabbath. Happy day. Rafael ne mshiriki wa huruma naende na voya keretuacha alikuwa atu support. So Rafael. Elibu. Mente chibese chimwango. Oya ambende tatigae. Nacho kumwage yatari aito kupingana. Ande bwata ngozumbuo. 500. Mwana nago siri mheshimiwa. Thank you. Hawa ndo wazazi wa pastor. Acha waseme jina. Okay. Najua watakuwa na maneno mingi ya kuongea. Alright. Kuna yule. Antawaitoro. Baba kwa ni mwensi mbuye mure. Yamano. Aba batene na. Endagira nero for your information. Endagira tubwate nere nyinge. Chabati nero roro. Tango konkaro roro kwa bantu walia batitago nyakumera matentora chaka. Ini narengeret. Yanda ukwa. Abana bo ba ibori ba Pastor Joel. Oyo nera tato mwabo. Yonko mwari konda etebera ngakia kurukwa. Bia Moraa bamindu. Bia Moraa kuja gusiro mocho karone. Entu tuachire. Ege toro gito tobegeta se Joel sin kiribusana. Bono injera tuacha. Wakire ngambia Moraa singi twaro ngamo mwamago. Owa kambia mono kiagera tora kananga. Ega shako bakara gaiga ningi ya mono. Kiara kuchakosapati umwana Moraa aroringa mwamoira mago. Obuyabu bwo mwana natiro omuntu obwato omwana waro obuyabu ayo. Tuna twakirega ndu twanjire ko support. Oyo garengi na moke Joel. Nera tigaba kwani. God is good. All the time. God is good. Mkate. Ulichuana na wewe ukiwa transline. Ukuja ukanisahau. Biore tata. Biande. Mwana nomi ya. Ago kiro kokora. Rojiga. Nande twanyora ndaso mochokoro. Oyo no mochokoro ne Moraa. Nje gonde. Ina moke Joel. Mamo mwabona aikara stari mo 10 imo kaiga urukwayo ko bwato muchana. Abambi ya nora. Igoro iga. Twagokire mona baminto. Aba mutege to mwana oyo ito. Twagokire mona sogoto okaremereri bakaboniga. Aso mwana wago kolegasi. Oranyora abantu bamoremerere tinande bago kolegasi yamo. Tokogoka. Twachire no mogoko umwana Moraa utoimokire Igoro. Nabarari na inwe site gana ko babekorora mwensi pi ngobano inu mwabeira abayiri baito ekwera Moraa abasani ba Moraa togo chiamanga asengije chisa chaerire iganya sae wobone nembia mono. Oyo nera nanko ya etigamukwani na no mwarimu wayo kabeire. Abakwani mbiya mule mwensi. Banyeni twacha korora mucho kuruga onto arenga mbiya mule. Oro tigaturuge keke tubwate. Abona liwi. Ade twaru kurwa se kanise kurukusiara. Ina ere kanisa ya rerete Pastor Joel. Ana oya Igoro maroko. Kinyangi. Igoro maroko. Oyo gokwa amweri akorukwa. Egondo yo nyakundi nje nkobwatia tato mwabo Joel. Korusoba Joel ka ororerio rwa matera no abate aba chikombosa no chirenka busita. Igota atasokoro yane gare nkubuyobokano. Biamono. Thank you. Thank you. Egetolekyo. Thank you so much. Mbiamono, thank you. Andara bachizi. Nju. Jumba vinde vine via bacho korbaino. Doris Moraa. Kuna kada hapa. Thank you. Oyo gaiga korukwanga Doris December 200. Acha nipe Doris aseme jambo. Misati moiwa andega iganso ratoko genda gochiawo go na korra na tenga na korra ta gondigire neri sori kongo
Enkorochi na kidigere tiga. Nyoko tetu kutuma kende gionsi 0715603675. Nere nambe lioko kaiga ekaroto gukura. Mheshimiwa Evans Misati na aboletie obojumbe bwe constituency yiga. Kara aboletie obojumbe akarange kiruge kiabere ne kanwa mwanko mwana wangu tigeranje. This time around akagenda obogabana. Na chagaiga chwese chigoruguru abu nchigo chagaiga egere ototebi chwese chu pechu mugabana ekana Doris ametupea 1000. Mungu akubariki sana. God is good. God is good all the time. And the time God is good. Asante. Iga entomire. No mogambi otenenete kerugo tutumasaba rukwa Evans Misati. Igaba kwani litanga liganda bwata maiga mbiyamole. Mbiyamole nande. Ekeranto igante nga siasa taliero yokera gere akonya abantu bamwabo. Officially is out of politics. Lakini bintu binde nataete gosira abantu bamwabo wetera chinchira chinde. Ase ke wabuneke kia Moraa, it's good to identify and nurture this kind of talents. Nakie ketua erwa CBA torigere lichi talent chi abana na kochi nature kochi nderera elinde bache ko babenginche kochi bosyo. Bono inatomwa abantu babere ekade nena ewa gaiga Mary Omweri 200. Gianche Youth, thank you. You supported us with 1000. Mheshimiwa ametupea 3000. Mwambie tumeshukuru. Aye. Na hayo mwenyewe. Bwana keronda bwa atina kitoka. Onongi bwa. Ima eteno bwate chwesa buna serikali ya Buganda. 33,000. 07 anatuma M-Pesa 500. 0715 60 36 75. 07 15 60 3675. Kuna hawa get the point. Get the point. Abana baba abeire mstari wa mbele. When Kianga Moraa is in the limelight. By the way, no any inche. Matera abo no na rusitia se post ya. Okay. Manyene post ilitokoros na nabarusa. Thank you so much brother. Singing chigo to support. Nyamba so wametupa hizi ngapi? Ngapi hizi? Awata ngobale. Aliara mayo sino maitesa. Awata ngobale. Na kaika no na. Bwana, si unasema ni ngapi? Para hata tukuma sino maitesa. Tawanya kutusumbu bono para. Ngugo sirili chiri. Mogo kino no bwene ya. Ona nyandu maitsabu deba to konya 500 chiri. Isato nye isano 700 bia mano. Pero na yo le get the point me. Yes, tigamba kwani ngana ende irire bia. Were. Ya, njengoro ku Joseph Mogaka. Valitore nabo kumuranchi. Injigo chankora ko kwana. Bob Media mkiendelea kujipanga pia nyuma ya Get the point. Kindly come behind. Wale wa Get the Point, alafu nyuma ya Get the Point tutakuwa na Bob Media. Tuko karibu kumaliza. Tumebakisha watu wawili. Tumalize. Get the Point mbarobwa bagenia banyene. Sukango maegake. Bob Media mko wapi? Ino ikamukore. Ino internera kwa ramwe bangede. Bob Media? Bob Media? Bob Media wako wapi? Baba, unawaona? Bob Media. Unawaona kweli? Kusemba boli. Wakati ya wako tunaendelea na Doris ashatoa. Sasa ni nyinyi
Ndo tumalize, sijui mkuu ni nani? Hivyo ni wewe? Oh. Sasa mkuu unaweza endelea. Yes, tigankwa nake igonga na beire cross na Bible ko mwana Moraa asa matuko atari maki. Nande na roli effort babegeta se talent yo mwana obo sana. Na beire ngo bwata video ya matuko ko indanyora abantu bale cross no mwana obo buna Bible yabo. So ngo batole to ko wasiriana asa matuka mange Igoro ye function ye ne bindo binde oikali tukolia lero. So I appreciate so much Bible baya so kuna teach current na kende jonsi mwe bangira soko siro mwana oyo no tora mokera lingaki. So into as get the point ne familia we take Moraa na omwana oyo because twa temire stoko nyara na nyasaye nero anchire ko kolegi yako nyara igangire libageli ingire nge oyo minto I introduce this group kidogo then toru ekitokwato. Mbuyamono, we appreciate that and in the kwerenga mbuyamona singing chomoko gendera go to support muna get the point kubwa mono bali bago to bwatyeria semitandao no embona ali ntubegete mbigenda takolakana no ego chimumbu bantu nkonya gwakera bali muranga mbuyamono nche nairuli baga rinde introduce the staffs ba get the point gongo kwa bikondo gwa kwa nedietali yago elinde to save chinsa bwangu goba kwa nimbia mule mwenzi mbiyamano samaleta ngoro Franklin Oreng. Thank you. Joshua Ondara. Thank you. Nemuel Bifon. Thank you, my good friend. Kevin Obara, a fund manager. You get the point. Thank you. Ya winele fund manager na nje nkoro kuolekere useneta no yo mobile asmitia oyo nere eziyo ya ani CEO ya ito. You know, I'm always an ontological and a paramountical person in terms of English, so don't. Yeah. Tiga okira gokwana, I welcome the fund manager in the arukeli tua cha buna get the point. Esengencho yogo support Moraa. Yeah. Before ntara ruchibesa cheito staff ya nete kura beka chibesa chaba. Sindikisa. All right. God bless you. Ile namba ya simu. God bless you. God bless you. Aha. Esiyo ya ito ya rule na pifoni obekara se M-Pesa chibes chikurunga 1000. Bono bwatera. Intue una the point. Tuabekire chibes chikurunga 10,000. Get the point, wametupea 10,000. Mnawaambia aje? Amen. Nenche na bekire 500. Thank you. God bless you. Biamono sana tigatoka ndrego support omwana mo ase a talent yeiga. Togenderete nonye na matera alimo korara maya nitokobwatero omwana oyiga ase ngencho nigale omwana kuno omwana ominto. Thank you. 071560. Bashaeka. Otigerabu. Okay. Kufika hapa baba Moraa na mama Moraa, kuna wale wao tumesahau before tuingie eroe batakonye rogorali batakonye tukolirega watu waende lunch. Kwa kweli watu wamechoka. Abantu bali Moraa iga kwa bwate 10 20 30 40 bono tiabatoru igo torwa njomwa kaboye CDU ene yao ne yine yo mheshimiwa koran chega bon teto chake no kwa bwate kende na bogo tukuniga iga kende gions egaratande lunch mukate yes mokubo kwani rebia no bwate namba ya kabisa bas nabanda ko etebi igere enoti isano na ibere echinde ne chito mukate uragwa akire njiti mukate na Watebire gentokera hakuna mtu mustaarabu nyamira buna Enoch na gotebire goichongorokie message erinde ntosirania. Okay. Yes. Ngateringa igatoma a message kuratiga bono twachire kuinyori gugaiga invited choirs. Yes. Yes. Jiro chinate to so amago so abanta baga gutira.
igato ende igaba invited choirs tuko na Buruma washatoa Yes, 2500 2600 tulikuwa Nyamare wakatupea 5000 yes Nyamare foundation ende igocha foundation awani rafiki yangu Dera ametupea 500. God bless you Dera. God bless you. 2500 from Foundation Ministers. Foundation wametupea. Kuna Foundation Springs 2500 kutoka Foundation. 2500 Foundation. Kuna Springs. Ripoti yenu. Kuna kwaya ingine. Kuna kwaya zimetoa. Spring Boys 5000. Hii kwa ndo inakuja lakini inakuja moto. 5000. Ani moko genda omwaba menta gento keke. Dabo. Tokanda taragiri. Osebanto. Twa ngoeta igane ke tabo itenekyo. Injengete neke. Okay. Eta muinabu. Andararo. Ai. Ngano abana bamite no ekero gekyo karanzirete gegwakanirwa temango soa rusi no nyemia rusi 50 rusi 20 na ajire ko basaba ka 20 kidogo no tu mkono ngoria thank you ngoria ma 07 na ese ye kurwa misati unataka kwenda kukula pratiga misati no mate misati the heavy one ngo no ga Charles tumire chiwesa pesa chinyinge. God bless. God bless. Thank you, thank you. Agatu akor. Akor kuro. Oro nguru. Tokonye sita hapa chini. Tokonye chibesa. Chima. Support Moraa no ena 20. Yari kara pio kire. Aya tia tu sasa bantu aragire. Doi mimi na leo kusanya pesa. All right. Namalizia hapa. Ngoria tigaire. Ngoria. Myamono. Mkate unaweza omba tuende lunch. Let's pray. Our Father and God, we honor and praise Thee. We glorify Thee, Lord God, for You be there for us. Thank You, Lord, for this day. In our support for the young girl, Moraa, we pray the Lord God, in one way or the other, we did go against Your will. How we pray the Lord, You forgive us and bless us. As we are going to share the meals that You blessed us with, be there with us. Share with us, Lord God, see your children happy, for you give us strength and good health to praise Thee. In Jesus' name we pray. Umewahi katika maisha yako kuwa wewe ni Matoro 500 dajo shilingi 400 ebirore bya gwatigire gati matina kigo chikotara kero tobwate ebirore bya oga oranche bichere abako benyora so mulisiaga iga ebirore byao abirega. Thank you. Alfayo Nsongo, Atuma 2000. Molise Joshua Nsongo, Otuma 500. Sokoro Kuru America 2700. Char. And then tutagete gwakira Gasbon Nyambati unoturigere tukorwabo. Thank you so much singing choyogo support yo mwana yiga no nyene kerorero koboko anda tukorigereria Andrew Naomi Andrew Tamaso. Thank you naye Motararu online ndete gwakira abantu bare US bonsi tete kubakira mbia mono na nyorre getoro kyaino nyasaba seseni aba mentere naende more merwa. Tunawashukuru sana. Usijafika mahali na kukatizwa tamaa na kumuona hawezi. Mungu anakupenda wewe.
Yes. Yes. Biamono singing choyogo chana in the we appreciate so much. Kiagara mwabere na incho korumo chakano wumoroberio yo kwakano ene bonekera togo chikunyara tugokora aba bande batomire chibesa korumagega na barabumba nyare bakuyigo marietabo nakiyakogara nande toiranira sembeyo erinde tubakwanere biamono abantu baminta sogocha. We appreciate so much. It has been a successful suburb asenchera ya bene. We appreciate korwaiga no nintubuna get the point media. We say Nyasaye abasesenia Nyasaye abarae nebanekera tokogenda ya sokoli endagera nebanekera tokogenda ali na inde asoko enyolera endagera yo mobere. We say Nyasaye kusiganya ko basesenia bunangonya komanyigwa iga endagera gochiaria ne nyingere tigango togende gochiara ro asenchere ya moyo koragera elinde tonyore chinguru chokogendera nemerimo yende igendagera mataria nigeichire mono onde tabasa gotigara magega onde tabasa gosiekero isiko asenge nchonga endagera nigere nyinge mubasa gototigere endagera ya mubasa gototigere endagera genda gochiaria elinde tusange endagerera alia amotwensi asenge ncho mwabeire abaya korubunaria kiamogete mambia nabona bunarigo chikobali kogoroba tokobatebya nga mbuye mono abantu baminto. Let's get the point. We say thank you na ino sogo support yo mwana oyo. We appreciate that. Yagera mwabeira bengen chenene ogocha sefambri ya Moraa. Bonsi bali baikirani omoro video.
tunashukuru sana na tunasema antiokande yamona senga tumwabere na inchwe korubuna omurabiri yo chagete bakabono tukuchikoyo kamilisha koro igagete point. We say thank you asogoikera niyo omurabiri yo obere omurabiri muya oli otararagira nere tirimbo kamatadia endagira nero naye oragire yamono bagene wait once. We appreciate, we thank you so much. Sengencho mwabeire na mwana inchwe bakabono omurabiri yo obere successful.